faʻafaʻafaʻahia tō tātou manaʻo i roto i te arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻUa ʻite tātou ē inanahi nei, e tāpati farāni te reira, ʻaita tā tātou faʻanahoraʻa i tupu. E i teie mahana, te mahana hopeʻa o teie nei hepetoma, faʻahope roa atu ai tātou i te mau manaʻo rarahi nō te pūʻohu-roa-raʻa ia i tā tātou tumu parau i roto i teie nei hepetoma, ʻoia hoʻi te mau mea i ʻerehia e tātou i te taʻata i te taime ʻa ō mai ai te parau nō te hara i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira terā, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, fāriʻi maitaʻihia tō ʻoutou mau manaʻo, tā ʻoutou mau uiraʻa paturaʻa i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. Nō reira, ʻeiaha tātou e haʻamarirau, mai te peu tē vai ra tō ʻoutou mau hinaʻaro, ʻaore rā mau manaʻo e paraparau mai, niuniu mai i niʻa i tā tātou nūmera, fāriʻi maitaʻihia te reira. ʻUa ʻite au ē ʻoutou te mau motu e faʻaroʻo noa mai ai tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia ora na ʻāmui tātou, tae noa atu i tō Niʻa Mataʻi nei, ʻia ora na ʻāmui atoʻa tātou i teie poʻipoʻi, e mai te ʻore atoʻa, e haʻamoʻe atoʻa ʻo rātou i roto i te mau fare maʻi atoʻa, i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa atoʻa, nā te Atua hau ʻoutou e haʻamaitaʻi, tauturu, e arataʻi i roto i tō ʻoutou oraraʻa i teie nei mahana. Nō reira, ʻeita tātou e haʻamarirau, haere tātou i roto i te parau a tō tātou Atua, mai te mātauhia hoʻi ia tātou, arataʻihia tō tātou manaʻo nā roto i te tahi reo pure, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra. Tē ʻī faʻahou nei tō mātou ʻāʻau i tō ʻoaʻoa i te haʻamāuruuru maitaʻi ra iā ʻoe nō teie fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai i tō ʻoe ra mau tāvini, ʻia riro mātou e ʻauhā parau nō ʻoe i teie poʻipoʻi i mua i teie mau taʻata, mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, e te Atua, e tē hinaʻaro nei ā mātou, e te Atua, ʻeiaha nā roto i tō mātou ʻite, i tō mātou paʻari, tō te taʻata, mea faufaʻa ʻore i te reira. ʻIa ʻīhia rā mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia aʻe tō mātou ʻorometua, arataʻi ia mātou i roto i tō ʻoe hinaʻaro, i tā ʻoe parau, e te māramaramaraʻa o tā ʻoe mau haʻapiʻiraʻa, e tō mātou Fatu. Nō reira, mau ia mātou i roto i tō ʻoe rima ʻatau parautiʻa, i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. Nō reira, te taeaʻe Fredo, i teie mahana toru maʻiri aʻe nei, ʻua paraparau na paʻi tātou i te parau nō terā paʻi mau taʻata tei raro aʻe i te faʻatītīraʻa o te mau mea o teie nei ao, e tē hinaʻaro nei rātou i te taui i tō rātou oraraʻa, e tē parau ra tātou i au te mau arataʻiraʻa o te manaʻo, e te Atua anaʻe, e parau paʻi tātou, te Atua anaʻe tātou e nehenehe e manuia i roto i te reira mau ʻaroraʻa. ʻEiaha rā nā roto i tō tātou pūai, i te aniraʻa ia i te maitaʻi, i te mana o te Atua, nō te tautururaʻa ia tātou, nō te tīnaʻiraʻa hoʻi o te mau mea tei ʻore e au nō tātou i roto i tō tātou tupuraʻa i te Atua, te taeaʻe Fredo. ʻOia, ʻāmui roa, ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi, parau mau, taeaʻe ʻorometua, nō niʻa hoʻi i te reira manaʻo. E hau atu ā, e haere noa hoʻi i te upoʻo parau, te parau ʻaita e tiʻamāraʻa faʻahou. Nō te mea, nō te aha, nō te mea ʻia pārahi nei te taʻata i roto i te reira oraraʻa o te hara. ʻAita, mai te peu e tāmau noa ʻoia i te reira oraraʻa, ʻaita hoʻi e tiʻamāraʻa faʻahou. Mai te peu e taʻata pupuhi ʻavaʻava, e tae noa atu i te mau ʻavaʻava taʻero i roto i tōna oraraʻa, mai te peu e rave ʻōna i te mātāmuaraʻa o te ʻinaʻi faʻaea, e nehenehe paʻi. E rāveʻa aʻe paʻi. Terā hoʻi e parau tā te ʻEtetiera e faʻahiti, mea nehenehe roa terā parau tā te perofeta ʻEtetiera i hōroʻa mai nō tātou, tā ʻoe i hōroʻa mai i paraparauraʻa o tātou, te taʻata paʻi e, ʻia nehenehe paʻi te taʻata ʻia taui nā roto hoʻi i te fānauraʻa ʻāpī, e hau atu ai te fāriʻiraʻa i te Vārua Maitaʻi i roto i tōna oraraʻa, e te parau ra paʻi ē, i reira paʻi te Atua e faʻaʻāpī ai tōna oraraʻa i roto i te mau mahana atoʻa i riro mai ei ʻāʻau, ʻāʻau ʻāpī, hau atu ā, e te oraraʻa hoʻi, e natiraʻa i roto i te parau o te oraraʻa o te Atua. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi paʻi, ē? Teie rā, e tē parau ra tātou i roto i te reira parau nō niʻa hoʻi i terā parau, te riroraʻa mai te taʻata e tītī paʻi, e tē nā ʻō ra paʻi e au hoʻi te reira mea ʻia tāpūhia. Te hara, mea taʻa ʻē ia paʻi te parau, te parau ra paʻi, e te paʻi tō, tē vai ra paʻi hoʻi, mai te peu e rave nei te hara, tē vai ra paʻi te rāveʻa, mai te peu ra e pārahi tītī roa i roto i te reira hara, mea fifi roa, mea hau aʻe hoʻi ʻia tāpū, ʻia hōroʻa i te oraraʻa i roto i te Metia, tē nā ʻō ra paʻi nā te Atua, nā te mana hoʻi o te Atua, e arataʻiraʻa hou paʻi terā parau o te oraraʻa pārahi paʻi i roto i te tītīraʻa, te auraʻa i te rave tāmauraʻa, e au hoʻi, nā mua roa ʻia tīnai, hau atu ʻia tāpūhia terā hara, hou e ora roa atu. I teie mahana, tē ʻite ra tātou, ʻua tāmata anaʻe nei tō hoʻi te tahi mau ʻavaʻava taʻero tā tātou i ʻite ra i teie mahana, i te haere noa mai ra. I muri iho mai te peu e pārahi, ʻaita e hinaʻaro e faʻaea, tē nā ʻō ra e tāmau noa i roto i te reira oraraʻa, te mea fifi roa te reira. Mea hau ʻia nehenehe, ʻia hoʻi, te auraʻa e, nō te faʻatiʻamāraʻa iā ʻoe i roto i te reira fifi, e au hoʻi ʻia fāriʻi i te Atua nō te faʻaʻoreraʻa, e tīnai roa te reira fifi, ʻia ʻore roa ʻoe e riro mai e tītīraʻa nā te reira mauhaʻa o te ʻavaʻava taʻero. E te reira paʻi tā te hara e faʻatupu i roto i te parau nō terā ʻatiraʻa tō te taʻata i roto i te Atua, e terā atoʻa tiʻamāraʻa, i raro aʻe tātou i te tītīraʻa o te tahi mau mea tano ʻore, te parau nō te ʻava ānei, te parau nō te ʻavaʻava ānei, te parau nō te ʻavaʻava taʻero, te parau nō te haʻutiraʻa pere, te reira atoʻa te tahi mau ʻohipa e tupu ra i roto i te oraraʻa o te taʻata, te parau atoʻa te parau nō te natirara, i ʻitehia te mau feiā ʻāpī i roto i te reira huru oraraʻa, ʻaita rātou e nehenehe e ora, ʻaita terā mau mea, mea fifi roa, i roto atoʻa i te parau nō te māʻa, e nehenehe atoʻa tātou e riro ei tītī nō te reira mau mea, nō te mea ʻo te pātireia o te Atua, e ʻere ia i te tāmāʻa noa, e ʻere i te teinu noa ra, e au ia tātou ʻia māramarama i teie faʻanahoraʻa nō tātou, e te reira te ʻaroraʻa, tā Pauro e parau ra, Papi Willie, ʻia taiʻo na paʻi tātou i roto i te Roma i te pene 7, e parau paʻi ia tātou e te ʻaroraʻa teie, e tuauraʻa teie tā Pauro, tē nā ʻō ra i te ʻīrava 24 ē, auē hoʻi au i te taʻata ʻati rahi ē, nā vai rā vau e faʻaora i teie nei tino pohe, Papi Willie? Mai te peu e tē hōroʻa mai ra tā tātou faʻaitoitoraʻa nō te mahana nō ananahi ra tā tātou i ʻore ʻāmui mai, i roto i te parau nō te ʻereraʻa i te parau nō te tiʻamāraʻa. ʻUa riro te reira ei faʻaʻiteraʻa i te pūai o te ʻenemi i roto ia tātou. E te tāmauraʻa, te taʻata tātaʻitahi i te rave i te taoʻa e parauhia e ʻavaʻava taʻero. Te ʻava. Te ʻavaʻava. Tae noa atu mai tā ʻoe parau ra teie pereraʻa moni, e ana atu ā bingo, e ana atu, pauroa te reira mau mea. Mau mea te reira, ʻaita ʻōna e ʻāfaʻi mai te maitaʻi nō ʻoe, mai te peu ē tē vai ra tā ʻoe tiʻaturiraʻa. I roto i te taʻata, tei iāna ra te faufaʻaraʻa, i te tiʻaʻauraʻa i te mau taʻata e rave rahi, mai te mau ʻorometua ānei, mai te, ʻo rātou, tei roto paʻi tō rātou rima, te parau tātou ē, te maitaʻi o teie mau taʻata. E tē hiʻo mai ra teie mau taʻata i tō rātou arataʻi. E mai te peu ē tō rātou arataʻi, e tāmau noa i te puipui i te ʻavaʻava taʻero, puipui i te ʻava, e inu i te ʻava, e puipui i te ʻavaʻava, e te reira mau ʻohipa, e aha paʻi te mea tā rātou e nehenehe e tāpeʻa mai te pae hopeʻa. Terā ia peu tā ʻoe e rave ra, e rave atoʻa rātou, teie nei haere ia te haʻapiʻiraʻa a te Atua i haʻapiʻi mai ia tātou i niʻa i te aha? E ui ʻōna i niʻa i te papa. Terā rā, ʻeiaha ʻia moʻehia e tātou, mea pūai aʻe te Vārua Maitaʻi i te tāpahipahiraʻa tā te taʻata e tāpahipahi nei. E, nā roto i te reira vairaʻa, ʻaita atu, mai tāʻu, mai tā tātou i parau noa na, ʻaita atu rāveʻa nō tātou e mahiti e rāpae au i teie mau tāpahipahiraʻa, mau terā, te haereraʻa i roto i te parau nā te Atua. E ʻita te parau nō te fenua e hōroʻa mai te ora nō tātou, nō te mau tuahine tātou e faʻaroʻo mai ra i te parau. E ʻere teie i te faʻahaparaʻa, e ʻita rā te parau nō te fenua e hōroʻa mai te ora, hōroʻa noa mai te parau nō te fenua i te ora pae tino, ʻoia hoʻi te parau nō te māʻa e tiʻa atu ai, e ʻita rā ʻōna e hōroʻa mai te ora i te pae vārua. E nō reira tē tītau mai ra te Atua ia tātou, ʻia haʻamanaʻo tātou ē, e ʻita e au ia tātou ʻia māʻa, ʻaore rā ʻia tāvini e piti fatu. Tāvini tātou i te Atua, tāvini i te Atua. E tāvini tātou i te mana e ʻere te Atua, tāvini te reira. ʻIta rā tātou e nehenehe e tāvini e piti mana, hōʻē taime. Māuruuru maitaʻi, nō reira, i roto paʻi i te pūʻohuraʻa o teie manaʻo, i raro aʻe paʻi tātou i te faʻatītīraʻa o teie mau mea, e ʻere te mea au nō tātou, e haʻafifi ia tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa i te Atua, tē hōroʻa ra paʻi te mau ʻīrava turu ra ia tātou ē, ʻaita atu e vāhi e nehenehe tātou e maitaʻi. E te reira te pene 36, mai tā ʻoe e arataʻi mai ia tātou, te taeaʻe Fredo, tā tātou i paraparau na. E hoʻi i roto i te Atua, nā te Atua e hōroʻa i te ʻāʻau ʻāpī. E tātara ʻōna i terā ʻāʻau keta tā tātou e parau ra, terā ʻāʻau ʻetaʻeta. Nā te Vārua Maitaʻi e rave i te reira ʻohipa, e te reira anaʻe te rāveʻa nō tātou e manuia ai tātou, e tē parau ra tātou, te taeaʻe Fredo, atoʻa i roto i te Ioane i te pene 8, ʻīrava 36, ē? Tē parau ra paʻi, nā te parau mau ʻoutou e faʻatiʻamā ra, ʻua tiʻamā ia. E ʻere rā terā tiʻamāraʻa teie e poro faʻaroʻo-noa-hia nei i roto i te oraraʻa poritita. Teie tiʻamāraʻa, te ʻoreraʻa ia tātou e pārahi i roto i te tītīraʻa o teie mau mea, e nā vai tātou e faʻatiʻamā, nā te parau mau ia, nā te parau ia a te Atua, e arataʻi ia tātou i te ʻiteraʻa i te hinaʻaro o te Atua, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, parau mau roa hoʻi, nō te mea, ʻaita atu ai nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia tiʻamā tātou, nō reira, ʻia haʻapaʻo tātou i te parau a te Atua. E hau atu ā te faʻahiti atoʻa ra ʻo Petero i roto hoʻi, ʻia ʻo Petero, Pauro i roto hoʻi i te Roma, tē nā ʻō ra paʻi i roto hoʻi i tāna mea. E au te taʻata ʻia tuʻu paʻi te Fatu i niʻa ia rātou, ʻia ʻore paʻi rātou ʻia faʻaitoito i tā te tino. ʻIa nehenehe tō te tino ʻia tīnaihia, e nāhea nō te mea, tē fāriʻi ra tātou i te Vārua o te Atua, i roto ia tātou, te Vārua o te Metia, nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou, nō te mea ʻaita te reira e tūraʻi faʻahou ia tātou i terā hinaʻaro o te tino. Nō te mea te hinaʻaro o te tino, e tūraʻi hoʻi ia tātou ʻia haʻapaʻo i terā hinaʻaro tō te tino, terā ia i riro ra mai e tītīraʻa, nā taua ʻino ra tā tātou i rave mai. E te pūʻohu ra i teie manaʻo, tei roto ia i te Taramo 18, e piʻiraʻa teie, tiʻaroraʻa teie tā Tāviti e tiʻaro nei i te Atua, tē nā ʻō ra paʻi ē, e tiʻaro vau iā ʻoe e Iehova i tōʻu mau ʻati ra. ʻUa piʻi hua atu ra vau ia i taʻu Atua, e ʻua faʻaroʻo mai ra ʻoia i tōʻu reo, i te nā ʻōraʻa ē, ʻua tae tāʻu pure i tōna ra tariʻa. E tē taʻa ra ia tātou i te parau nō ʻō nei, te tiʻaroraʻa, tōna auraʻa, te haehaeraʻa ia tātou i tō tātou ʻāʻau. E ʻere ia te haehaeraʻa tātou i tō tātou ʻāʻau, e ʻere ia te haehaeraʻa i tō tātou ʻāʻau, terā ia ʻāʻau tō tātou, terā ia tā te parau paʻi tātou i roto i te Paraleipomeno 2, te pene 7, ʻīrava 14, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te parau, ʻīrava nehenehe roa nei nā tātou, mai te peu nehenehe tātou e rave mai i tā tātou Pīpīria, 2 Chroniques chapitre 7, verset 14, Paraleipomeno 2, te pene 7, ʻīrava 14. Tē nā hea ra tā tātou taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi ē, voilà. ʻIa faʻahaʻehaʻa mai taʻu ra mau taʻata tei maʻirihia i tōna ra iʻoa, e ʻia pure, e ʻia ʻimi mai i tōʻu nei mata, e ʻua fāriu mai i tā rātou parau ʻino ra, e reira vau e faʻaora ai i niʻa i te, e faʻaroʻo ai i niʻa i te raʻi, e faʻaʻore au i tā rātou hara, e faʻaora vau i tō rātou fenua. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei te huru paʻi o Mōte i roto i teie parau, tā Toromona i pāpaʻi, Toromona teie parau nei. Te parau ra paʻi ē, e ʻimi i te Atua, e ʻimi nāna, nā roto i te pure, nā roto i te faʻahaʻehaʻaraʻa, nā roto i te tīneiraʻa o te mau mea atoʻa, e reira te Atua e nehenehe e pāhono i tō tātou mau hinaʻaro. Teie atoʻa ia piʻiraʻa tā Tāviti e piʻi nei i roto i teie Taramo nā tātou, te Taramo 18, ʻīrava 9, ʻaita atu e vāhi e nehenehe e tātou e maitaʻi, e manuia i roto i tā tātou ʻaroraʻa, tei roto ia te Atua, tā Pauro atoʻa e haʻapāpū ra i roto i te Firipi, te pene 4, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi ē, e tiʻa iāʻu i te mau mea atoʻa i te Metia, ʻo tē tauturu mai iāʻu. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou ʻia maitaʻi, ʻia faʻaʻore i terā mau mea, i raro aʻe ʻoutou i te tītīraʻa o teie mau mea, e ʻere te mea maitaʻi, hoʻi, haere i roto i te parau a te Atua. Taiʻo i te parau a te Atua, e ani i te Atua, nāna e faʻatiʻamā ia tātou, nāna e hōroʻa mai ia tātou i te pūai taʻa ʻē, nō te ʻiteraʻa ia i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Terā, te taeaʻe Alfredo, Papi Willie, nō te pūʻohuraʻa ia i tō tātou manaʻo, i roto i teie tumu parau nā tātou, e faʻahope roa ra i tā tātou tumu parau i teie hepetoma, e parau paʻi ia tātou i te parau nō te taoʻa hōroʻa, te parau o te ora. E hoʻi roa tātou i tā tātou ʻīrava ʻōmuaraʻa i roto i te Iakobo i te pene 4. Iakobo i te pene 4, ʻīrava 14, Jacques chapitre 4, verset 14. Iakobo i te pene 4, ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo tōʻu hoʻi, ʻo tei ʻore e ʻite i te mau mea e tupu ananahi. E aha hoʻi tō ʻoutou oraraʻa nei? E auahi ia, nō vaivai aʻe, e maoro iti aʻera, ʻua mau atu ra. Nō reira, ʻia taiʻo nei tātou i te parau, te taeaʻe Alfredo. Te parau ra ʻo Pauro ē, mai tutuʻi nei tātou i te papa, ʻia haʻapihaʻa nei tātou i te tata i te poʻipoʻi. ʻIa pihaʻa nei mai, ʻitehia terā uehuehi, e maoro nei, e moʻe ʻōna, terā te parau o tō tātou oraraʻa, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo, i roto paʻi i te parau nō te taoʻa hōroʻa, terā ānei te hinaʻaro o te Atua nō te taʻata, Papi Willie? ʻIa paʻi ʻia moʻehia ia tātou, e tā tātou ʻohipa e au ʻia rave i mua i te nūnaʻa o teie mahana, maoti rā, te faʻaʻiteraʻa ia i te parau nā te Atua i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. ʻIa paʻi tātou e faʻariro noa i te parau nā te Atua, e ʻo te hōʻē noa taime, nō te faʻaʻanaʻanatae noa ra atu i te Atua, ʻia ʻite mai paʻi te Atua ē, tē taiʻo ra tātou i tāna parau. Te ʻohipa ia e tupu nei i teie mahana. Teie nei, mai te peu ē i roto i teie manaʻo nei, roto i te ʻīrava 15, tā ʻoe e taiʻo mai ra. 14, 14. 14. Nā ʻō ra ē, ʻo ʻoutou hoʻi ʻo tei ʻore i ʻite i te mau mea e tupu ananahi. ʻO vai ʻoutou? Te feiā ïa ʻo tei ʻore e papahia i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua. ʻEita rātou e ʻite i te ʻohipa e tupu mai ananahi. Mai te peu e haʻamau noa tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau i parauhia mai tō tātou mau arataʻi. E tē hiʻo ra tātou i tō tātou mau arataʻi, ʻaita paʻi e haʻamau ra i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau nā te Atua. E aha ïa te parau tā rātou e parau i mua i teie nūnaʻa? Te parau ïa e ʻere nō ʻō mai te Atua ra. Mai te peu ē te parau e ʻere nō ʻō mai te Atua ra, e aha ïa tō muri mai? E faʻautuʻaraʻa ïa. Teie nei, nā roto i te haʻamāuruuru maitaʻi i te Atua, nō te mea, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi taime nō tātou, ʻia nehenehe tātou mai roto atu i teie haʻapurororaʻa, ʻia tūpohe i terā mau manaʻo. Nō te mea, ʻaita e mana i raro aʻe i teie nei ra, e nehenehe e haere mai e ʻaro i teie parau tā tātou e parau nei, nō te mea, teie parau tā tātou e parau nei, e parau mau teie, e riro teie parau mau i te faʻaoraraʻa i te mau vārua taʻata, te mau taʻata atoʻa ʻo tei hinaʻaro e hoʻi i te Atua ra. ʻIa ʻore rā tātou e hoʻi i te Atua ra, ʻeita hoʻi tātou e ʻite i te ʻohipa e tupu ananahi. ʻIa parau na tātou i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nā ʻō mai hoʻi te taʻata e raʻe atoʻa mau Petania ra. ʻEre? Te parau terā i parauhia mai i niʻa iho i te mau taʻata e haere ra e fārerei i roto i terā mau ʻutuāfare. Hōroʻa ra i te haʻapiʻiraʻa Pīpīria. Hiʻo atu i te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra nā niʻa mai i te purōmu. E faʻaroʻo ʻoe i te reira mau parau ʻia parauhia. Peʻapeʻa roa, nō te mea tō rātou mau arataʻi faʻaroʻo, ʻaita paʻi e haʻapiʻi ra i te parau ʻo tē nehenehe e tupu mai nō te mahana nō ananahi. ʻIa parau na tātou i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E parau pāpaʻihia te reira. E parau te reira ʻo tē au ia tātou ʻia faʻaʻite i roto i te mau taʻata atoʻa ʻo tē ʻapo mai ra i tā tātou parau. Nō te mea tā tātou parau e parau ra, e ʻere nā tātou, nō ʻō mai ra i te Atua. ʻIa māramarama tātou, māuruuru maitaʻi Papi Willie i te reira mau manaʻo, nō reira te taeaʻe Fredo, ʻia hoʻi mai tāua i roto i tā tātou parau, tā Papi Willie i arataʻi mai, e parau teie te parau nō te pohe, tē faʻahōhoʻahia ra te taʻata i roto i te aueue, ʻia maoro anaʻe, eʻita tātou e ʻite faʻahou, terā te huru o te pohe, i roto i te oraraʻa, e ʻere rā, terā te hinaʻaro o te Atua, ʻia māramarama maitaʻi tātou, te taeaʻe Fredo, ʻeiaha paʻi tātou e parau ē ʻo te Atua te tumu o te parau nō te pohe. Nō reira te taeaʻe Fredo, ʻia hoʻi roa anaʻe tātou i roto i te Tenete, e aha paʻi tā ʻoe e nehenehe e parau i roto paʻi i terā tāuʻaraʻa parau tā te Atua e ʻo Atamu. E aha paʻi te hinaʻaro o te Atua nō Atamu. E ʻere ānei ʻia ora ʻoia i te hōʻē oraraʻa, ʻaita tāʻotiʻaraʻa, maitaʻi noa rāua, mea nāfea paʻi te pohe i te riroraʻa mai e parau paʻi tātou e oraraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana, nō te mea tē piʻi iho te pohe i roto i tō tātou oraraʻa. Te taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te tumu parau nō tātou i teie poʻipoʻi. Tumu parau atoʻa, mea nehenehe atoʻa te tumu parau e ʻia ʻite atoʻa paʻi te taʻata i te parau paʻi nō teie ʻereraʻa o te taʻata i te ora, nō te aha. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua riro paʻi te parau nō teie te pohe, e mai te tahi parau mea peʻapeʻa atoʻa, e hau atu ā ʻua riro ei ʻenemi atoʻa nō te taʻata. E ora mai te hara i roto i te ao, nō reira te faʻahiti ra ʻo Iakobo, te parau ra hoʻi Iakobo, nō tātou, tātou paʻi e ora nei i te mahana ananahi, ʻeita tātou i ʻite i te ʻohipa ananahi. Te ora, te ora mai te hara i roto i te ao, e tē ʻite ra tātou, ʻua tāʻotiʻahia te oraraʻa o te taʻata, ʻeiaha rā mai terā tā ʻoe e faʻahiti mai ra i te taime paʻi ʻo Atamu i poietehia mai te Atua. Poietehia rā te Atua, terā te hinaʻaro o te Atua, ʻia roa, roa Atamu i roto i teie ao. Nō te mea ʻua rave rā i te tiʻamāraʻa. Māʻiti rāua i te tiʻamāraʻa, i te ʻoreraʻa, i te hōʻē taime e peʻe i te hinaʻaro o te Atua. E tē ʻite ra tātou, e faʻahiti ra atoʻa ra Iakobo. Tē nā ʻō ra ʻoutou paʻi, ʻoutou hoʻi tē ʻore i ʻite i te mau mea e tupu ananahi. Pauroa te taʻata i teie ao, ʻaita rātou i ʻite i te ʻohipa e tupu ʻāraʻu aʻe. Tō rātou oraraʻa, oraraʻa ananahi. E te parau aʻe nei ē, ok. E aha hoʻi ʻoutou i ora ra, ʻoutou oraraʻa. Tē nā ʻō ra e auauahi, vaivai noa aʻe, maoro iti aʻe, mou iho ra. Tē taʻa ra ia tātou tō tātou oraraʻa, mea poto. Mai te huru mai teie e parauhia i nei, mai teie auauahi. ʻUa tae anaʻe hoʻi te tahi ʻōtiʻa, ʻua oti. Te ora ʻua tae anaʻe tātou i te tahi ʻōtiʻa tō tātou oraraʻa, tō tātou matahiti, ʻua oti. Mai teie e faʻahiti nei Iakobo. E te parau atoʻa ra te parau nā te Atua, nō te mea ʻua riro te pohe. Te ora, e taoʻa hōroʻa nā te Atua. Teie nei te ora mai ra te pohe, roto i te oraraʻa, ʻua riro ei ʻenemi ra. ʻEnemi. nō te oraraʻa o te taʻata. Teie nei, e taiʻo roa tātou i terā ʻīrava paʻi, te parau paʻi tā te Atua i parau ia Atamu, haere roa tātou i roto i te Tenete i te pene 2, ʻōmua mai tātou i te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 14. ʻIa haere mai tātou i te ʻīrava 15, ʻua rave ihora te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata, tuʻu ihora iāna i roto i te ʻō ra i Etene ra, e ʻua faʻaʻapu e tīaʻi. ʻUa parau mai ra te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata na, nā ʻō mai ra: E ʻamu noa ʻoe i tō te mau mea rāʻau atoʻa o te ʻō nei. ʻĀreʻa te rāʻau e ʻite ai i te maitaʻi e te ʻino, ʻeiaha ʻoe e ʻamu i teie nei i te reira. I te mahana ʻoe e ʻamu ai te reira, e pohe ia ʻoe. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te hinaʻaro o te Atua, ʻaita te Atua hinaʻaro te pohe o te taʻata. E te haʻapāpū ra te mau ʻīrava, e te tere, terā e parau ra. ʻAita roa atu te Atua e hinaʻaro te pohe noa o te taʻata, ʻia roaʻa ra ia rātou i te aha, i te tātarahapa, i hoʻi mai i te Atua ra. Terā rā, nā mua aʻe te hara, ʻua haʻapiʻi, ʻua haʻapiʻi te Atua i teie nau taʻata e piti i te parau nō te ora. E parau na tātou i te parau nō te ora, e hoʻi roa tātou i roto noa hoʻi i teie pene, pene 2, Tenete pene 2, ʻīrava 7, e au ia tātou ʻia māramarama ē, nō hea mai paʻi te ora. Tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō ra te ʻīrava 7 ē, ʻa hāmani ai te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata i te repo fenua ra, ʻua haʻapūai ihora ʻoia i te aho i roto i tōna poʻisu, riro aʻera ei taʻata, ei taʻata ora. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, Papi Willie, te parau nō te ora, nō ʻō mai ai te Atua ra, tā te Atua i hōroʻa i roto i te taʻata. E ʻō nei, i roto i tā tātou ʻīrava 15, 16, tē parau ra te Atua, te parau, te haʻapiʻiraʻa ia Atamu, ʻeiaha roa atu ʻōrua e ʻamu, e haʻuti noa ai teie tumu rāʻau ʻite e ʻōrua te ʻite, e te maitaʻi. E i roto i te pene 3, tē parauhia ra te parau teie ʻōfī. Haere mai nei teie ʻōfī e tāmata. Tāmata ihora i te vahine, hiʻa ihora i te vahine, hōpoi atura tā te tāne, hiʻa atoʻa atura teie tāne, e ʻua roaʻa pāʻatoʻahia tātou i te parau nō teie pohe tā te Atua i parau. Nō reira, Papi Willie, e au ia tātou ʻia māramarama ē, te ʻōmuaraʻa o te parau nō te pohe, nō te mea te taoʻa hōroʻa o te ora, tā te Atua hinaʻaro e hōroʻa mai, nā mua aʻe te hara, ʻaita tōna e ʻōtiʻa. Te raveraʻa te taʻata i tōna tiʻamāraʻa, tē parau paʻi ia tātou i te auraro ʻore raʻa ia te taʻata i te hinaʻaro o te Atua, mana mai nei te parau nō te pohe. E tae mai i teie mahana, tā Pauro e parau i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe, e ʻua roaʻahia tātou i te parau o te pohe. E tā Iakobo ia e parau ra, e au tātou mai teie au e auahi ra ʻia tae i te hōʻē taime ʻaita tōna parau e ʻite faʻahouhia, te taeaʻe Papi Willie. E, ʻoia, e parau ʻataʻata mau te parau nō te pohe. I teie taime te pohe te haʻamataraʻa mai, te taime ia te taʻata faʻaruʻe ai i te Atua. E mai te peu e tāmau noa te taʻata i teie mahana i te faʻaruʻe i te Atua, e utuʻa pāpū maitaʻi tō muri mai. Te pohe, ʻaita te pohe faʻaʻārearea ra. E te mea tā tātou e au ʻia manaʻonaʻo, ʻia ʻite mai tātou, te parau nō te pohe i tōna e vai noa, e a muri noa atu. Tē vai ra te taime te pohe e faʻaea ʻōna. E faʻaea ʻōna, roto ia i te manaʻo tā Pauro e faʻahiti nei, roto i te Torinetia 1 i te pene 15, te ʻīrava 26, tā tātou i taiʻo mai nei. Nā ʻō ra paʻi te parau, e taua ʻenemi hopeʻa o te pohe ra, e haʻamouhia ia. Teie nei, e ui paʻi tātou ē, i teie taime te pohe e haʻamouhia ai, ʻia tae ai te mahana o Ietu tō tātou Faʻaora e hoʻi mai ai. Hoʻi mai ʻo Ietu nō te aha? Hoʻi mai ʻo Ietu nō te rave i tōna pupu taʻata, nō te ʻāfaʻi haʻapārahi ia rātou i roto i te pātireia o te Atua. Teie pātireia o te Atua, e ʻere tei roto i teie nei ao. Teie pātireia o te Atua, e vāhi ia tā te Atua i faʻanahonaho nō tōna pupu taʻata, ʻo rātou ʻo tei hinaʻaro e haʻamori i te Atua. ʻEiaha e haʻamori i te fenua, ʻaore rā e parau nō te fenua, ʻaita te parau nō te fenua i ʻitehia i roto i te parau nā te Atua. Nā tātou i hāmani. E parau mau teie tā mātou e parau atu nei tātou. Terā ia manaʻo tā Ietu e parau ra i tāna mau pipi, e haere au e haʻaineine i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E ʻua oti anaʻe i te faʻaauhia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou, e hoʻi mai au, e arataʻi ʻoutou i ʻōʻu ra, e reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e pārahihia ra. Te taime te reira, te pohe e faʻaea, faʻaea, faʻaea roa atu ai. Mai te peu ē, e faʻaea te pohe i te taime ʻo Ietu e hoʻi mai ai, ʻo te feiā anaʻe, ʻo tei faʻaroʻo i te reo o te Atua, ʻo tei peʻe i te Atua, ʻo tei faʻanaho i te faʻanahoraʻa rātou e te Atua, tei pārahi i roto i te pātireia o tō tātou Atua. Nō reira, e tītauraʻa teie ia tātou, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra i teie reo tāparu, mai roto atu i teie haʻapurororaʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻataʻa te tahi tuhaʻa i roto i tō tātou ʻāʻau, ei paraparauraʻa tātou e tō tātou Atua i terā mahana i muri iho i terā mahana. Māuruuru maitaʻi Papi Willie i te reira manaʻo. Te taeaʻe Fredo, tē taʻa ra ia tātou i te parau te manaraʻa mai te pohe, i parau ai te Atua ē, eʻita tāʻu e parau e faufaʻa ʻore noa. E ʻua mana te parau a te Atua, ʻua mana te parau nō te pohe, e ʻua ʻere tātou i terā maitaʻi. ʻUa tāʻotiʻahia tō tātou fāito matahiti i teie mahana. Nā mua aʻe nei, 930 matahiti nō Atamu, 966 matahiti nō Metutera, te tau o Noa, 120 matahiti, te parau ra tau Mōte, 70, 80 matahiti, ʻua riro ia ei taiāraʻa. Tē taʻa ra ia tātou i te potoraʻa o te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, e ʻere rā terā te hinaʻaro o te Atua, ʻua ʻere tātou i te reira maitaʻi, te taeaʻe Fredo. Parau mau, te parau ra hoʻi Pauro, tē nā ʻō ra ʻua hara pāʻatoʻa, ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua. E haʻamāuruuru rā, e maoti paʻi te faʻaroʻo o tātou Teretitiano i roto i te Metia. ʻO tē hinaʻarohia ra hoʻi ra nō tātou mea nāfea te hoʻi faʻahou mai te parau o taua ora ra, taua hora, mea nā roto i tō tātou fāriʻiraʻa i te Metia. ʻO te Metia atoʻa, ʻo te Metia anaʻe, ʻo tē nehenehe e faʻatupu i te reira ʻohipa. Hau atu ā ʻo te tīnai roa ra i te parau nō te pohe, nō te mea, te parau ra hoʻi Pauro, i taua mau mea ra e tuʻuhia e te Metia i raro aʻe i tōna tapu ʻāvae. E taʻahiraʻa nōna, nāna, nō te mea ʻua upoʻotiʻa ʻoia i niʻa i te parau, i niʻa i te tātauro nā roto i tōna pohe, tōna tiʻafaʻahouraʻa, e tē haʻapāpū mai ra ia tātou nō te tīnai roa ra i te reira mea, teie hoʻi faʻahouraʻa mai ʻōna i mua nei, nō te tīnai roa atu ia te reira parau nō te hara. E mea ʻoaʻoa nō te taʻata Teretitiano, nō mai te peu e fārerei te taʻata Teretitiano i te parau nō te pohe. I te parau ra nā te parau nā te Atua, ʻua ʻite ʻoia i te parau nō te pohe, e ʻite i reira o te reira e haʻapeʻapeʻa ra iāna, nō te mea, e tē pārahi ra ʻoia i roto i te Atua. E aha atu ā paʻi te parau nō te feiā ʻaita rātou i tiʻaturi ra i te Metia. Mea peʻapeʻa nō rātou, nō te mea e tiʻa mai hoʻi rātou i te parau, ʻia hope terā 1000 matahiti, mea e tiʻa mai rātou nō te aha? Nō tō rātou pohe mure ʻore, e tae noa atu i teie parau, teie fenua e faʻahanahanahia nei e te taʻata. E te manaʻo ra te taʻata tei roto i teie fenua e vai, e a muri noa atu i tā, e tutuʻihia e te Atua teie ao, e faʻaʻāpī ra ʻoia nō vai, nō terā ia mau taʻata. E tē ʻite ra tātou te parau paʻi nō te pohe, e ʻenemi rahi, e māuiui nei te taʻata i teie mahana. Te mea te vai ʻutuāfare i teie mahana, e tē māuiui nei nō tō rātou i pohe. Terā rā, tātou Teretitiano tē ʻite i teie parau. Tiʻaturi vau ē, ʻaita tātou e haʻapeʻapeʻa nō teie parau mai te peu ē ʻua taʻoto tātou i roto i te Metia. E mea ʻoaʻoa roa nō te reira, nō te reira hoʻi, nō te mea, te Metia anaʻe ʻo tē nehenehe e faʻahoʻi faʻahou mai taua ora ra ʻo tei ʻerehia e te taʻata i roto i tōna oraraʻa. E maoti rā, nō haʻaitoitoraʻa teie ia tātou, te ʻohipa atoʻa terā e tupu, parau mau, i roto i te ʻutuāfare e ʻere te mea ʻōhie. Moʻe rā tōʻu māmā, 9 tōʻu matahiti, mea ʻimi roa vau i tōʻu māmā. Nō te aha? Nō te mea tē hinaʻaro ra ʻoe i tō ʻoe metua vahine, i roto i tō ʻoe ra mea e 9 matahiti, mea huru naʻinaʻi terā, e mea ʻotoʻoto, e mea peʻapeʻa atoʻa te oraraʻa o te ʻutuāfare, e tē ʻite ra tātou, tā te pohe paʻi i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare i teie mahana, e tē māuiui nei i te mau taʻata atoʻa nō te reira parau paʻi nō te pohe. E ʻere hoʻi te hinaʻaro o te Atua, nō te mea rā ē, ʻua tae mai, ʻua fāriʻihia te parau, nō teie parau tā te Atua i parau, ʻia te mahana ʻōrua e ʻamu ai, e pohe ʻōrua. ʻO tā te taʻata i fāriʻi, tā rāua i rave. ʻO tā rāua e manaʻo ra ē, ʻaita te reira mau mea e topa mai i niʻa ia rāua, ʻaita e tae mai i roto i te ao, tē ʻite ra tātou, ʻua tae mai rā i te parau nō te pohe. E, māuruuru maitaʻi, e au ra ia tātou i teie māramarama ʻia haʻapiʻi atoʻa i te taʻata i teie parau mau. Nō te mea tē tiʻaturi ra paʻi te taʻata ē, ʻia pohe anaʻe te taʻata e haere te vārua i terā vāhi, haere i terā vāhi, e terā, e te parau, terā paʻi e parau e te pohe ʻore ra o te vārua, o te vārua, ā? Terā ia haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra i teie mahana, e au ia tātou i ʻite, mau taeaʻe, mau tuahine, e aha tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra ia tātou ʻia pohe anaʻe te taʻata. E hoʻi roa tātou i roto i te Tohereta i te pene 12, ʻīrava 7. Nā roto i te reo popaʻā, i roto i te ʻīrava 9, nā roto i te reo farāni, Ecclésiaste chapitre 12, verset 9. I roto i te reo Tahiti, ʻīrava 7 ia, tē nā ʻō ra ē, e reira te repo e hoʻi ai i raro i te repo, nō reira ʻoia ra, E hoʻi rā te vārua i te Atua i hōroʻa mai, e tē parau ra tātou i roto i te Tenete i te pene 2 ē, nā vai i haʻapūai te aho i roto i te taʻata e riro mai ai te taʻata ei taʻata ora, nā te Atua ïa. Manaraʻa mai te parau nō te pohe, tē parau ra te parau a te Atua ē, e hoʻi te repo i roto i te repo. ʻĀreʻa te aho ra, e hoʻi ïa nō ʻō mai ïa, e hoʻi ïa i te Atua ra, ʻoia te Fatu o te ora. E au ia tātou e māramarama, eʻita tō tātou, ʻaita e vārua tō tātou e haere i ʻō, haere i terā vāhi, i terā vāhi, terā vāhi parauhia ra te ao, te tāmāraʻa o te vārua, ʻaore rā, hōʻē vāhi, tā tātou e manaʻo ra, tā te mau parau e haʻapiʻihia ra i teie mahana, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa tā rātou e haʻapiʻi ra i terā hinaʻaro e parau ia tātou, mea pāpū ra, e hoʻi mai tātou i roto i te parau a te Atua, e hoʻi te aho i roto i te Atua te Fatu. Teie nei, e aha atu ai te parau nō teie taʻata? E hoʻi faʻaea noa tātou i roto i te Tohereta i te pene 9, ʻīrava 5. ʻUa ʻite hoʻi te feiā e ora nei, e pohe rātou. ʻAita rā te feiā e pohe ra, e parau e ʻitea. ʻAita hoʻi ʻo rātou e utuʻa atoʻa i te fenua nei, ʻua ʻaramoina hoʻi mau mea atoʻa. Tē taʻa ra ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia pohe anaʻe terā taʻata, ʻua oti tōna parau, eʻita ʻōna e faʻaroʻo faʻahou mai ia tātou, e paraparau atu ia tātou. Eʻita ʻōna e haʻafaufaʻa mai te mau māʻa, te mau tiare tā tātou e hōpoi atu nō rātou. ʻAita, ʻua oti tōna parau. ʻUa oti terā parau ʻaramoina, tout est fini. Eʻita tōna here faʻahou, eʻita tōna aroha faʻahou ia tātou. I te taime tātou e hinaʻaro e here i te taʻata, te taime e tē ora ra te taʻata, ʻia te taime e pohe, ʻua oti tōna parau. Te taime e ora ai, ʻa parau atu i niʻa i tā ʻoe, tō ʻoe hoa here, je t'aime, ʻua here au ia ʻoe. Te taime e ora ai, hōpoi atu i te tahi pupu tiare nāna. Te taime ʻōna ora ai, ʻa here iāna, ʻeiaha te taime e pohe ra tātou e ʻoto noa ai, ʻaita, mea faufaʻa ʻore te reira. E tē parau ra paʻi i roto i te ʻīrava 6, tō rātou aroha, e tō rātou riri, e tō rātou feʻiʻi, ʻua mau anaʻe ïa. ʻAita hoʻi ʻo rātou e tuhaʻa i muri noa atu i te mau mea atoʻa e ravehia i raro aʻe i te mahana nei. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mea māramarama maitaʻi, nō reira ʻo Iakobo e parau ē, ʻia tae i te mahana e pohe ai tātou, mea faufaʻa ʻore tātou. Mea faufaʻa ʻore tātou, terā rā. Terā rā, e aha paʻi te ʻohipa tā te Atua i rave nō tātou? ʻUa mau, ʻua mana mai te parau nō te pohe. Pohe i te pae tino. ʻUa pohe tātou, ʻua pohe Atamu i te pae vārua, ʻua pohe atoʻa i te pae tino. Tātou atoʻa, ʻua pohe tātou i te pohe pae vārua, e ʻua pohe atoʻa tātou i te pohe pae tino. E te taime hara i teie nei ao, tē parau ra paʻi te Atua i niʻa iho ia Atamu ē, Atamu, Atamu, tei hea ʻoe? Nō te mea ʻaita te Atua i ʻite faʻahou ia Atamu i roto i tōna maitaʻiraʻa. ʻUa faʻataʻahia te taʻata i te hara. Nā te hara i faʻataʻa ʻē ia tātou. ʻUa ʻimi te Atua, ʻua rave te Atua i te faʻanahoraʻa mātāmua, ʻua piʻi te Atua ē, tei hea ʻoe? Te taime e topa ai teie nei ao i roto i te hara, ʻua tupu te tahi ʻāparauraʻa i roto i te pātireia te raʻi toru, i roto i te Tamaiti, te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi. Tē tīaʻi ra te mau merahi rāpae, hara te faʻaueraʻa tā te Atua e faʻaue nō teie faʻanahoraʻa. E ʻua manaʻo te mau merahi ē, e tono te Atua ia rātou nō te faʻatītīʻaifaroraʻa. ʻUa tupu teie ʻāpoʻoraʻa i roto i nā toru tahi, e ʻua haere mai rāpae, ʻua nā ʻō, e ʻua piʻihia atu ra terā reo i te parauraʻa ē, ʻo vai te haere nō tātou? E tē parau ra terā reo o te aroha ē, nāʻu i haere nō tātou. ʻO vai terā reo o te aroha, ʻo vai terā aroha e parauhia ra? Te Tamaiti a te Atua. ʻUa faʻaoti ʻōna i roto i te reira ʻāparauraʻa nā rātou, ʻo ʻōna tē haere mai e faʻaora ia tātou. Nō te aha? Nō te mea hoʻi te mau merahi, mea poietehia rātou e te Atua. Tātou mea poietehia tātou. Eʻita te mea, mea poietehia e nehenehe e faʻaora te tahi mea mea poietehia. E au hoʻi te Atua haere mai nō te faʻaora. I parau ai Ioane i te pene 3 ʻīrava 16, nō te aroha o te Atua. I aroha mai te Atua i tō teie nei ao. E nō te faʻaʻiteraʻa i te aroha o te Atua i roto i tō tātou ao, ʻua tono roa mai ʻoia i tāna Tamaiti. Terā ia reo tē parauhia, nāʻu e haere nō tātou. E ʻua faʻaoti Ietu e pohe nō tātou. Nā roto i tōna pohe, nā roto i tōna tiʻafaʻahouraʻa mai, mau feiā ora tātou i roto i te Atua. Nō te mea hoʻi tē parau ra paʻi Papi Willie i roto i te Tetaronia 1 i te pene 4 ʻīrava 14, ʻua faʻaroʻo hoʻi tātou ē, i pohe na Ietu, e ʻua tiʻa faʻahou mai ʻoia i niʻa. ʻOia atoʻa te feiā e taʻoto i roto ia Ietu nei ra, nā te Atua ia rātou e faʻahoʻi mai i roto i te parau nō te ora. Mau taeaʻe, mau tuahine, e parau atu ia tātou. ʻA haere Ietu e tiʻa faʻahou mai, ʻaita e faufaʻa tātou e pure i te Atua. ʻAita e faufaʻa tātou e faʻahanahana i te Atua. Nō te mea hoʻi ʻaita e mana tō te Atua. Nō te mea rā hoʻi ʻaita te pohe i tāpeʻa ia Ietu. ʻUa upoʻotiʻa Ietu i roto i te pohe. Tā Pauro e parau ra ē, tōna auraʻa ʻua tiʻa mai. Fānaʻo ai tātou i teie mahana Papi Willie. Parau nehenehe terā nō tātou i te tiʻafaʻahouraʻa, te parau ia tā teie nei tuahine tō rātou i parau ia Ietu, ʻua ʻite au ē, tei roto ia ʻoe te tiʻafaʻahouraʻa. Papi Willie. ʻOia, ʻia hoʻi mai paʻi tātou i roto i te Roma i te pene 8 e te ʻīrava 31, nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, e nāfea hoʻi tātou, e nāfea hoʻi tātou i teie nei mau parau? Nō tātou te Atua ra, e tiʻa ia vai ʻia ʻaro mai ia tātou. ʻAore rā ʻia mārō mai ia tātou, ʻere? Teie mau parau tā tātou e paraparau nei. E parau nō roto mai te parau nā te Atua, e ʻere teie mau parau i te parau hāmanihia e tātou. E parau teie ʻo tei pāpaʻihia i roto i te parau nā te Atua. E nehenehe ai tātou ʻia ʻite e aha tā te Atua ʻōpuaraʻa nō tātou. Tā te Atua ʻōpuaraʻa nō tātou, maoti rā ʻo te faʻaoraraʻa ia tātou. Faʻaora ia tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa, tātou e tō tātou Atua, i roto i tō tātou ʻatiraʻa pae vārua. Eʻita te Atua e faʻaora ia tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa pae tino. Teie e arataʻihia nei ia tātou i teie mahana. Maoti rā, tē arataʻihia nei te taʻata i teie mahana, ʻia ʻite noa i te parau nō te oraraʻa pae tino e tiʻa atu ai. ʻAita te taʻata o teie mahana e arataʻihia nei, ʻia ora rātou i te oraraʻa pae vārua. E teie ia tā Pauro e parau nei i roto i te Roma, i te pene 8 e te ʻīrava 31. E nāfea hoʻi tātou i teie nei? Teie nei atoʻa mau parau nei. Nō tātou te Atua, e tiʻa ia vai ʻia mārō mai ia tātou. ʻEre? ʻO tei ʻore faʻaherehere i tāna iho tamaiti, e ʻo tei tuʻu noa mai rā iāna nō tātou atoʻa nei, e aha hoʻi ia tātou e ʻore, e aha hoʻi ia ʻoia e ʻore hōroʻa atoʻa mai ai te mau mea atoʻa tā tātou e ani ra. Mai te peu ē te taoʻa faufaʻa rahi i roto i te oraraʻa o te Atua, tāna tamaiti. E ʻua hōroʻa mai te Atua i tāna tamaiti e faʻaora i te feiā atoʻa e peʻe i te Atua. Nā roto ia Ietu Metia. E aha ia e ʻore e tiʻa i te Atua ʻia hōroʻa mai te mea i raro iti aʻe tōna faʻahiahiaraʻa i tāna tamaiti? E ʻōhie noa i te Atua te reira ʻohipa ʻia rave. Mai te peu ē, ʻo tātou i teie mahana, tē hinaʻaro tātou i teie mahana ʻia faʻaora te Atua ia tātou. ʻAita atu ia e rāveʻa nō tātou i teie mahana, maoti rā, te hoʻiraʻa ia i te Atua ra. E te hoʻiraʻa tātou i te Atua ra, ʻo te reira te mea tā te Atua e tītau mai ra ia tātou. ʻEiaha rā tātou e faʻaea i niʻa i terā manaʻo e hoʻi i roto i te fenua, ʻaita tō te fenua e faufaʻaraʻa i teie mahana, maoti rā, e hoʻi i roto i te mana nāna i hōroʻa mai i te fenua, ʻoia hoʻi tō tātou Atua e pārahi ra i niʻa i te raʻi. Māuruuru maitaʻi, teie nei te taeaʻe Fredo, tē haʻamanaʻo ra paʻi ʻoe i te tahi ʻīrava taiʻo maitaʻihia e tātou i roto i te Firipi i te pene 2. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 8 ē, e nō te mea ē ʻoia i ʻite mai i te taʻata nei i te huru, ʻua faʻahaʻehaʻa hoʻi ʻoia iāna iho, i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa e tae noa atu i te pohe, i te pohe tātauro. I faʻateitei roa atu ai te Atua iāna, e ʻua hōroʻa hoʻi e te iʻoa hau aʻe i te mau ʻoa atoʻa nei nōna ra. I te parau ia tā Petero i parau, ʻOhipa i te pene 4, ʻīrava 12. ʻAita atu e iʻoa i hōroʻahia mai nō tātou, nō te raʻi, nō te fenua i raro aʻe i te tai, e ora ai tātou, te iʻoa o tō tātou Fatu. Nō te mea ʻoia i faʻaoti e pohe nō tātou, nō te faʻatiʻamāraʻa ia tātou i raro aʻe te parau, nō te tāʻotiʻaraʻa o te parau o te ora, te taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te toparaʻa paʻi i teie ao i roto i te hara. E nā mua roa rā ʻua hōroʻa mai te Atua i te aho ora nō te taʻata. Teie nei, te toparaʻa rā o te taʻata, tē taʻa ra ia tātou te ʻereraʻa. E nāhea paʻi te parau nō te faʻaora, tē parau ra paʻi Pauro, nā vai paʻi ʻoe e faʻaora i teie fifi tā te hara e faʻatupu? Teie nei, i roto paʻi i te manaʻo tā te parau o te Atua e parau ra, tā ʻoe e tātara mai ra e ʻārau aʻe ʻo te Metia ia. I roto hoʻi tā ʻoe e taiʻo mai ra i roto i te Firipi. ʻUa haere roa mai ʻoia i roto i teie ao faʻahaʻehaʻa mai te huru o te tāvini. I te taime rā ʻoia e hoʻi ai i tōna metua, e mai roto mai i te pohe ʻua tiʻa faʻahou mai, tē nā ʻō ra e faʻateiteihia ʻoia. E te rāveʻa te reira, nō te faʻahoʻi faʻahou mai i taua ora nō te aha? Nō te mea tē faʻaʻite ra hoʻi Pauro ʻia tae i te reira mahana. Tē nā ʻō ra ʻo te feiā paʻi taʻoto i roto i te Metia. Te auraʻa, ʻo te rāveʻa te reira, nehenehe e parau e passeport, terā nā te taʻata faʻaroʻo i roto i te Metia, te iʻoa o te Metia i niʻa ia rātou. ʻO rātou. Tē nā ʻō ra e faʻaroʻo rātou i te reo o te Metia. E nā roto ia Ietu Metia hōroʻa-faʻahou-hia mai terā fānaʻo nō te taʻata pohe, i fāriʻi i te Metia, ʻo taua hora tā te Atua e hōroʻa ia Atamu. Terā rā ora, e ora ra mea mure ʻore. E ʻere faʻahou ā paʻi e pātoʻi mai, e tiʻa mai paʻi tātou e te taʻata, e tē vai noa ra te haraʻita. I roto ra i te Metia, terā tāna e hōroʻa mai, tē nā ʻō ra e mea haere roa i roto i te pātireia. E te faʻahou ā mai te reira, i roto i te toparaʻa paʻi o Atamu, i roto i te parau mau, e au Atamu i ora i terā oraraʻa mure ʻore nei. Te auraʻa, ʻaita tōna e hopeʻa. Nō te mea rā, ʻua fāriʻi i terā hinaʻaro e faʻaroʻo i te reo ʻē, e te oraraʻa mai i roto i te parau o te hara i roto i te ao. E tē ʻite ra tātou, i au paʻi teie manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai nei i roto i te Firipi, mea nehenehe roa teie manaʻo tā Firipi i parau ra i ʻō nei i roto i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, nō te mea ʻoia ʻua ʻite mai te taʻata, mai te taʻata nei i te huru, e ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho, tē nā ʻō ra, i te haʻapaʻo maitaʻi ra e tae noa atu i te pohe tātauro. Te auraʻa, haere mai ʻoia i roto i te ao, ʻua auraro ʻoia i te faʻanahoraʻa tā tōna metua e hōroʻa mai. Haere roa. E ʻua faʻaoti rātou e haere roa teie tamaiti ʻo Ietu i roto i te tātauro, te pohe o te tātauro. E te vāhi faʻahiahia rā, nō te taʻata teretitiano. Tātou atoʻa i teie mahana i terā manaʻo e, faʻateitei-roa-hia atu ra e te Atua iāna i niʻa, e ʻua hōroʻa mai te iʻoa hau ʻē i te mau iʻoa atoʻa nei nōna. E te rāveʻa te reira nō tātou. Tātou te taʻata hara ʻo tē haere mai nei te Atua e pohe nō te taʻata hara, ʻo te taʻata hara ʻo tē fāriʻi faʻahoʻi mai terā ora ʻo tei ʻerehia i roto i te tau, i roto i te tau, te tenetere i muri, te parau nō te taʻata, e te rāveʻa ra, i roto ia Ietu Metia. E noa atu ā paʻi, i roto i terā roaraʻa mai ia Atamu mai, haere ia i terā hoʻiraʻa mai o Ietu, pauroa te feiā i pohe i roto i te Metia, e fānaʻo faʻahou rātou i terā ora tā te Atua e hōroʻa ia Atamu i te mātāmua. I te Alfredo, te taime paʻi ʻa pohe ai Ietu i niʻa i te tātauro, e au tātou ʻia māramarama e aha paʻi te ʻohipa o tāna i rave, te taime ʻoia pohe. Tē nā ʻō ra Ietu i roto i te parau hopeʻa o tōna oraraʻa, ʻua oti te mau mea atoʻa. E te parau hopeʻa tā Ietu i parau i niʻa i te tātauro, e taʻu Metua, tē tuʻu nei au i taʻu vārua i roto i tō ʻoe rima. Taupaʻi ihora te upoʻo o Ietu. Tōna auraʻa ʻua taʻoto, nō te tahi noa taime. Toru mahana i muri mai, ʻua tiʻa mai tō tātou Fatu Ietu Metia. Tā Pauro ia i faʻahaʻamanaʻo, haʻamanaʻo ia tātou i teie poʻipoʻi. Torinetia 1, te pene 15, ʻīrava 54. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻua riro anaʻe teie nei tino tāhuti noa ei tino tāhuti ʻore. E teie nei tino pohe noa ei tino pohe ʻore. ʻUa tupu ia te parau i pāpaʻihia i reira. E aha paʻi te parau i pāpaʻihia, e aha paʻi te parau i tupu i te reira taime? Tē parau ra ʻo Pauro ē, ʻua hōroʻa-miʻi-roa-hia te pohe i te rē i riro ia Ietu. Tōna auraʻa ʻua hōroʻa-miʻi-hia, ʻua ravehia Ietu i te pohe mure ʻore i niʻa iho iāna. Nō te hōroʻaraʻa mai ia tātou i te tiʻaraʻa mātāmua, te ora mure ʻore. E te reira te mea, eʻita te taʻata e nehenehe e rave. ʻUa manaʻo ʻo Aperahama ē, ʻo Itaata, ʻo Itaata teie parau, nō Itaata teie e parauhia nei. ʻUa manaʻo te taʻata ē te parau o te Faʻaora, ʻo Itaata ia, ʻaita roa atu, te ʻenemi atoʻa. ʻImi atoʻa te mau ʻenemi i te rāveʻa e haʻamau ia Apera, nō te mea ʻua manaʻo ʻo te ʻenemi ʻo Apera teie huaʻai e parauhia ra i roto i te Tenete te pene 3 ʻīrava 15. E ʻere roa atu roa, e ʻere ʻo Apera, e ʻere ʻo Itaata, teie rā Fatu o te Atua, ʻo Ietu, tei piʻi hua i roto i te mea haere mai ai ʻoia i rāpae i te nā-ʻō-raʻa i te mau merahi ē, ʻo vau tē haere nō tātou, ʻo te aroha tē haere mai e faʻaora i teie nei ao. E ʻua haere roa mai, e ʻua hōroʻa-miʻi, ʻua rave ʻōna i te parau nō te pohe mure ʻore i niʻa iho iāna. I te tahi taime o te oraraʻa o Ietu i niʻa i te tātauro, tē parau ra Ietu, e taʻu Metua, e taʻu Metua, e aha ʻoe e faʻaruʻe ai iāʻu? ʻAita te Atua e faʻaruʻe ia tāna tamaiti. Nō te paʻoraʻa, nō te paʻo paʻi o te hara i faʻatupuhia i te taʻata i teie mahana, i ʻore ai te Atua e ʻite. E te reira hara, te reira teimaharaʻa o te hara, teie ia tā Pauro e parau ra ʻua ravehia e Ietu i niʻa iho iāna. E aha ia tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi? ʻAita atu e parau tā tātou e nehenehe e parau i te Atua, māuruuru i te Atua, ʻo ʻoe i rave i tōʻu tiʻamāraʻa, tōʻu oraraʻa i niʻa iho iā ʻoe nō te hōroʻa mai iāʻu, ʻia riro vau ei taʻata ʻāpī, ʻia riro vau ei taʻata ora. Nehenehe tā tātou parau i teie poʻipoʻi, i tōna auraʻa nō tātou i teie mahana. ʻUa haere mai te Atua e haʻamau teie ʻenemi te parau nō te pohe. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Torinetia 1, te pene 15, ʻīrava 26. Tē parau ra Ietu ē, ʻo Pauro ē, te ʻenemi hopeʻa tā te Atua e haʻamau, te parau ïa o te pohe. Āfea te reira e tupu ai? Te reira te mea e au ia tātou e māramarama. Āfea rā te reira mahana e tupu ai? Nō tātou, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa. ʻUa pohe Ietu nō tātou, ʻua hōroʻa mai Ietu i te fānaʻo nō tātou i te parau nō te ora mure ʻore. E aha rā tā te Atua e piʻi iā ʻoe i teie poʻipoʻi? Papi Willie, tē haʻamanaʻo ra paʻi vau i terā manaʻo tā teie taʻata ʻāpī i ui atu i niʻa iho iā Ietu. Taʻata moni teie, taʻata faufaʻa teie tā te Pīpīria e parau ra. Roto i tōna oraraʻa, ʻaita ʻōna i ʻoaʻoa, tē toe ra te tahi mea roto i tōna oraraʻa. Tōna faʻaroʻoraʻa iā Ietu i te parauraʻa i niʻa iho i te mau tamariʻi, i niʻa iho i te mau pipi. Vaiiho noa mai te tamariʻi haere mai iāʻu ra, mai ia rātou ra hoʻi te pātireia o teie nei ao. I te reira parau, ʻua putapū roa te ʻāʻau o teie taʻata ʻāpī, Mareko i te pene 10. Ui atu ra ʻōna i te tahi uiraʻa i niʻa iho iā Ietu, i te Fatu. E aha te mea e roaʻa ai iāʻu i te ora mure ʻore, Papi Willie? E aha te mea tā tātou e nehenehe e haʻapiʻi i te taʻata i teie mahana, nā hea tātou i te fānaʻo i te ora mure ʻore? ʻOia. Roto paʻi i terā uiraʻa tā tātou e ui ra. E aha paʻi te mea e roaʻa ai iāʻu i te ora mure ʻore? E hiʻo ia tātou i roto i terā manaʻo tā Ietu e faʻahiti ra i tāna mau pipi, moʻehia atu ra iāʻu te vairaʻa, nā ʻō ra paʻi terā parau ē, ʻo te ʻiteraʻa i te Atua ra, te reira te ora mure ʻore. ʻEre, tō tātou ʻiteraʻa i tō tātou Atua, mai roto mai te ʻiteraʻa tātou i tō tātou Atua, e roaʻa ai tātou te ora mure ʻore. E nā hea paʻi e nehenehe ai taua ora mure ʻore ra ʻia pāpū roa i roto ia tātou, maoti rā, nā roto i te parau i pāpaʻihia. E tuatāpapa tātou i teie puta. Teie puta, tā te taʻata māʻohi i teie mahana ra, e ʻore e tāuʻa faʻahou. ʻUa tuʻuhia teie puta i te hiti, e ʻua ravehia mai tā te taʻata, ʻua ʻāmuihia mai roto i tā te Atua, e tā te taʻata ïa e ora ra i teie mahana, mea peʻapeʻa teie parau. Nō te aha vau e parau i teie parau, nō te mea ʻua mātaʻitaʻi roa tōʻu mataʻi ʻohipa i tupu. E tātou i teie mahana, ʻaita atu e mea tā tātou e ʻia rave, maoti rā, te tiʻaturiraʻa ïa i tō tātou Atua. E ʻia hiʻo na mai tātou i roto i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Ioane, tei faʻahitihia i roto i te ʻĀpōsetolo i te pene 21, te ʻīrava 4. Nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, ʻīrava mātauhia teie e tātou. Papi Willie, faʻaarahia mai ra tē vai ra tā tātou niuniu, fāriʻi tātou, alo, ʻia ora na. Ok. E, ʻia ora na ʻorometua. E, ʻia ora na Mami Tianui. Papa Piri, tae noa atu ia ʻoe Pereto. ʻIa ora na Mami. Tē parau ra paʻi Tetaronia 1. Ia au e tāʻu paraparau ra ē, nāhea paʻi e roaʻa ai iā ʻoe te mea e te taʻata, te parau te ora mure ʻore. Tē nā ʻō ra Tetaronia 1 te pene 5, ʻīrava 19, e 20. E ʻeiaha e tīnai te Vārua. Te auraʻa i terā parau, ʻeiaha tātou haʻafaufaʻa ʻore te mea tātou aro maitaʻi e arataʻi ra tātou te mau mahana atoʻa. ʻEiaha e haʻapaʻo ʻino te aʻoraʻa. Tē aʻo noa mai ra ʻoutou nā tā tātou pū haʻapurororaʻa te roa o te tiʻaturiraʻa. Terā rā, tē parau maitaʻi ra te ʻīrava 21, e hiʻopoʻa maitaʻi te mau mea atoʻa ra, e te maitaʻi, e tāpeʻa maitaʻi. Haʻapae te Atua i te mau mea huru piʻi ʻino ra, tē nā reira ra Pauro. I roto i te parau teie, e piti ʻīrava 8, mea ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, ʻaore hoʻi tātou i haʻapaʻohia e te Atua nō te pohe, ʻia noaʻa rā te ora i tō tātou Fatu ia Ietu Mesia ra. Nō reira, ʻorometua, e aha te pāhonoraʻa tā te taʻata e ora i teie ao? E aha te mea tā rātou e tītau nei? E aha te mea tā rātou e rave nei i teie ao? Mea rahi te haʻapiʻiraʻa tā Pauro e haʻapiʻi ra ia tātou i teie mahana. Nō reira, pauroa te mau parau atoʻa i te parau tā Pauro e pāpaʻi ra, mai tā ʻoutou e paraparau i te hepetoma i maʻiri aʻenei. ʻIa roaʻa iā ʻoe te perapaio, ʻia roaʻa iā ʻoe, nā hea parau, ʻia roaʻa iā ʻoe tā ʻoe ʻōpuaraʻa, ʻia tāpae ʻoe, ʻia roaʻa iā ʻoe te ora mure ʻore, tāpae ʻoe i te reira. Mai te peu ʻaita, terā hoʻi ïa, te pāhono ra i te ʻApotarupo te pene 21, ʻorometua. Mea māramarama maitaʻi. ʻĪrava 8, ʻĀreʻa te mātau noa ra, e te faʻaroʻo ʻore ra, e te feiā fofau ra, e te taparahi taʻata ra, e te faʻature, e te tautau, e te haʻamori ʻītoro ra, e te feiā haʻavare hope roa aʻe, e tufaʻa tā rātou tei roto ia te roto auahi. I ʻama rātou ʻo te piti o te pohe, mea māramarama roa, tāʻu te paraparau ra i ʻaruʻa ra ʻorometua. Nō reira, ʻo tātou e faʻaitoito. Māuruuru maitaʻi. Tā Pāpā Viri parau ra i te hepetoma maʻiri aʻe nei, te ʻApotarupo pene 1 ʻīrava 3, ʻo taiʻo te parau nā te Atua. Taiʻo te mau parau taua. Te reira noa manaʻo i te faʻaitoito, māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, Mami Germaine, Papi Willie, faʻahope i te reira manaʻo tei arataʻihia mai ʻoe. E, tē māuiui nei paʻi tātou i teie mahana nō te mea tē moʻe nei te tahi o tātou mā te ʻore paha e ʻite i te parau mau hou ʻa moʻe atu ai. Peʻapeʻa roa. Teie nei, mai te peu ē, nōna te hape i ʻore e tuatāpapa i te parau, moʻe atu ai. ʻAita e tiʻa faʻahou ra. Mea pāpū maitaʻi te parau. Tātou rā i teie taime, teie mahana, tē ʻite ra tātou i te tahi taʻaʻēraʻa i roto i te feiā o tei tuatāpapa, e ʻia au paʻi i terā manaʻo i faʻahitihia i roto i te mau taime maʻiri aʻe nei. Tā te ʻāpōsetolo Ioane faʻahiti i roto i te ʻApotarupo i te pene 1 te ʻīrava 3. Pinepine tātou i te taiʻo i terā parau. Tā paʻi parau e nā ʻō ra, e ao tōna tō te taiʻo, e tō te haʻapaʻo. E ʻua fātata te tau e hope pauroa i te mau ʻohipa i tupu. ʻIa ʻō mai tātou i roto i te ʻīrava 4 nō te pene 21. Tē nā ʻō ra nei ē, nā te Atua e horoi hua i tō rātou roimata atoʻa ra. E ʻore roa te pohe, e ʻore te ʻoto, e ʻore te mihi, e ʻore te māuiui, e ʻore atoʻa ia nō te mea, ʻua mou terā mau mea tahito. ʻIa parau nei tātou i teie taime, ʻua mou ānei terā mau mea tahito? E parau ra te Pīpīria, ʻaita, nō te mea tē pohe noa nei ā te taʻata e tae roa mai i teie mahana. Teie nei, i te hia taime te pohe e ʻore e fānaʻo faʻahou i te ʻohi te taʻata tiʻamā, te taʻata tiʻamā ʻore, te taime ia tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia e hoʻi mai ai. E teie ia tā Ioane hinaʻaro nei i te haʻapāpū ia tātou ē, nā te Atua e horoi hua i tō rātou roimata atoʻa. E ʻore roa te pohe, e ʻore roa te ʻoto, te mihi, te māuiui, e ʻore atoʻa ia nō te mea, ʻua mou te mau mea tahito. E mai te peu ē ʻua mou te mau mea tahito, tā tātou ia e faʻahoʻi ra i te tāpaʻo haʻamāuruuru i mua i te aro o tō tātou Atua, e riro tātou ei taʻata ʻāpī, ʻia tae i taua mahana ra. Nā te tauiraʻa i tō tātou huru, e nehenehe ʻia riro tātou ei mau tamariʻi nā te Atua. E tē hoʻi mai ra vau i niʻa i terā uiraʻa, e aha te mea e roaʻa ia tātou i te ora mure ʻore, te taeaʻe Alfredo, ʻua manaʻo teie taʻata ʻāpī ē, nō te mea tē parau ra Ietu e haʻapaʻo ia te mau mea i pāpaʻihia. E tē parau ra ʻōna ia Ietu i roto i terā ʻāʻau teʻoteʻo ē, e hoa ra Ietu, ʻua oti te reira i tāpaʻohia, e tae mai, e ʻua hope te reira mea i tāpaʻohia. Tē parau ra Ietu ē, ʻa rave tā ʻoe, hōroʻa, ʻōpere atu, ʻo tei ʻāpeʻe mai. Ha, te reira tō tātou fifi. Te mea tē vai ra te mau mea tā tātou e tāpiʻi noa na, e ʻere te mea au i te hinaʻaro o te Atua, e riro te reira. Teie nei, nō te pāhonoraʻa i te reira manaʻo te taeaʻe Alfredo, tē parau ra paʻi Ioane i te pene 1, Ioane 1 i te pene 5, ʻīrava 11. Teie hoʻi tāʻu parau ra, ʻua hōroʻa mai te Atua i te ora mure ʻore nō tātou. E tei tāna Tamaiti ra hoʻi taua ora nei. Tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra taua ora. E terā te ʻūputa nō te tātararaʻa ia tātou i roto i te parau nō te ora mure ʻore. Te fāriʻiraʻa tātou ia Ietu. Fāriʻi anaʻe tātou ia Ietu, te aroha mau terā o te Atua, nō te mea ʻoia tei pohe nō tātou i niʻa i te tātauro. Fāriʻi anaʻe tātou ia Ietu, tē parau ra te Pīpīria ē, nō tātou te ora, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, manaʻo vau ē terā paha te mea i ʻerehia e te taureʻareʻa ʻāpī. Parau mau ʻua haʻapaʻo ʻoia i teie nātura e piti. ʻUa moʻehia rā iāna te fatu o teie ture, tāna e parau ra ʻua haʻapaʻo. ʻAita ʻōna i tuʻu i roto i tōna oraraʻa. ʻĀreʻa ʻōna i tuʻu i roto i tōna oraraʻa, manaʻo vau e taʻahi ʻōna i terā taʻahi tā Ietu. Hiʻo i te taʻata veve. ʻAita rā, ʻua haʻapaʻo noa, te ora, ʻua haʻapaʻo noa ʻōna i te, nā hea e parau i roto i te reo farāni, théorie noa, pratique rā, ʻaita hōʻē aʻe. ʻAita paʻi te reira parau, nō i tāna e parau ra ē, ʻoia, ʻua hope iāʻu mai tōʻu naʻinaʻiraʻa. Teie nei rā e faʻaʻohipa. Mai iā Ietu i haere mai, ʻua faʻaʻohipa, nāna iho i teie ture, ʻua faʻaʻohipa rā ʻōna. Haere ʻōna i hea? Haere ʻōna i roto i te feiā veve. Te feiā riʻiriʻi. ʻO te mea atoʻa tā Ietu hinaʻaro ra, fāriʻi ʻoe iāʻu, e te reira mau parau tā ʻoe hinaʻaro ra e parau ʻo fāriʻi ʻoe, ʻa rave ra. Nō te mea te vāhi terā tā Ietu e ʻite ra, ʻaita ʻōna e ora ra i ʻō. Pratique noa, mea nei, mea nā hea parau ē, te haʻapaʻo noa i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, mea ʻaita rā e faʻaʻohipa ra. Parau action. ʻO Ietu, haere mai, faʻaʻohipa, ʻōna rā, tāpeʻa noa ʻoia i te reira parau. Te auraʻa, ʻaita ʻo Ietu i roto iāna. Mea fifi roa. Te fifi roa te taeaʻe Alfredo, tē haʻamanaʻo ra paʻi te ʻĒtārētia nō Raotitea. Te ʻĒtārētia Raotitea, te ʻĒtārētia i ō tō tātou anotau i teie mahana. Tē parau ra paʻi Ietu ē, tē parau ra paʻi te ʻīrava 20 ē, tē tiʻa nei au i te pae ʻūputa e tē pātōtō nei. Tei hea te Atua, tei rāpae te Atua. Inaha hoʻi ē, tē parau ra hoʻi te Atua ia Raotitea, e ʻite rahi tō ʻoe, paʻari rahi tō ʻoe, e taʻata taoʻa ʻoe. Te vāhi ra e ʻerehia ra ʻoe. Tā ʻoe e parau ra te taeaʻe Alfredo ē, ʻaita te Atua i roto i tōna oraraʻa. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita tātou e nehenehe e faʻataʻa nā mea e piti. ʻAe, ʻaita tātou e nehenehe e faʻataʻa te ture e te aroha, te aroha e te ture. Te aroha ra o te Atua, te ture o te Atua. E ʻere noa nā roto i te haʻapaʻoraʻa i teie mau faʻanahoraʻa i parau ai tātou e mau tamariʻi tātou nā te Atua, ʻaita. ʻIa haʻapāpū tō tātou tiʻaturiraʻa, te fāriʻiraʻa ia tātou i te Fatu o teie ture, ʻo Ietu Metia. E te reira te aroha. Tā paʻi parau tā te pāpaʻi e parau ra Papi Willie ē, on ne peut pas mettre la charrue avant les bœufs. ʻAita tātou e nehenehe e haʻapaʻo i te ture e faʻaorahia mai tātou, e ʻere mai te reira. Faʻaorahia rā tātou maoti te aroha o te Atua i roto i tāna Tamaiti, fāriʻi tātou, haʻaparau-tiʻa-hia tātou i te faʻaroʻo. Parau ai Ietu ia tātou i muri mai, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. E ʻia haʻapaʻo tātou i te parau a te Atua, te hinaʻaro o te Atua, terā ia Papi Willie tā ʻoe parau, te parau a te Atua, tē haʻapāpū ra ia tātou e tō tātou here i te Atua, tē poihere ra ia tātou i te maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou. Nō reira, mea faufaʻa roa ia tātou ʻia māramarama i teie parau nō tātou. Te ʻūputa e tātara ia tātou, ʻo vai te hiʻoraʻa nō tātou. Teie paʻi taʻata i faʻatātaurohia i pihaʻi iho ia Ietu. Taʻata ʻino roa. Teie hōʻē e parau nei ia Ietu, ʻahani paʻi ʻoe e te Atua, faʻaora paʻi ia tātou. Parau ra ia tōna hoa, niʻa hoʻi teie hoa tōna e hoa ai. Terā pohe, nō tāua hoa terā pohe, nō te mea taʻata ʻino hoa tāua. Teie rā i rōpū ia tāua, ʻaita tōna ʻino. Nā ʻō ra ia ʻōna niʻa hoʻi te Fatu ē, tāʻu Fatu, haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu ʻia tae i terā mahana. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua fāriʻi ʻōna i te Atua i roto i te parau o tōna oraraʻa, i parau ai te Atua iāna ē, tāua i te Pārataito i teie mahana. ʻAita Ietu, ʻaita ʻoia i tae atu ra i te Pārataito, ʻaita. ʻĀfea rā te reira mahana e tupu ai? E hoʻi tātou i roto i te Tetaronia 1 i te pene 4. Tetaronia 1 i te pene 4. ʻĪrava 13, tē nā ʻō ra paʻi i teie nei, mau taeaʻe, ʻaita vau e hinaʻaro ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻite i te parau o te feiā ʻo tē maʻiri i te taʻoto nei, ʻia ʻore hoʻi ʻoutou ʻia taiā mai te tahi pae, ʻaore roa rātou e tīaʻi ra, ʻaita rātou e tiʻaturi i te parau o te tiʻafaʻahouraʻa. E tē parau ra te ʻīrava 14 ē, ʻua faʻaroʻo hoʻi ʻoutou ē, i pohe Ietu ē ʻua tiʻafaʻahou mai ʻoia i niʻa, ʻoia atoʻa te feiā ʻo tē taʻoto i roto ia Ietu nei, nā te Atua e faʻahoʻi mai iāna ʻia tae i taua mahana ra. Te ʻīrava 15. Tei tā mātou parau atu ia ʻoutou na. I tā te Fatu ra e parau. ʻO tātou atoʻa te feiā e ora e toe nei, te ao nei, ʻia roʻohia mai e te Fatu ra. E ʻore nā mua i te feiā e pohe, i te feiā ʻo tē taʻoto nei. ʻEita tātou e nā mua, e aha te ʻohipa ʻo tē tupu, te ʻīrava 16, ʻo te Fatu hoʻi ʻo tē pou mai, mai te raʻi mai, mai te ʻūmere, mai te reo o te merahi rahi ra, e mai te pū a te Atua, e te feiā ʻo tē pohe i roto i te Mesia ra, e tiʻa mai ai ʻoia i niʻa, terā tā tātou haʻapāpūraʻa, te taeaʻe Alfredo, mau feiā ʻo tē pohe, te auraʻa teie pohe tā Pauro e parau nei, terā ia parau tā Ietu i parau niʻa hoʻi ia Rātaro, niʻa hoʻi te mau pipi nō Rātaro. ʻAita ʻo Rātaro i pohe, ʻua taʻoto ra. E parau ia tātou i te mau feiā ʻo tē taʻoto i roto i te Mesia ra. Faʻatiʻahia mai rātou ʻia tae i terā mahana, ʻūmerehia i terā pū, e hoʻi mai ai tō tātou Fatu. E reira te mau taʻata atoʻa ʻo tē fāriʻi ia Ietu, ʻo tē taʻoto i roto i te pohe, faʻatiʻahia mai Ietu i terā mahana. E ʻere ānei te parau ʻoaʻoa nō tātou i teie pō, teie mahana? Mea faʻahiahia te parau nō tātou i teie mahana, Papi Willie. E, tā tātou hoʻi e parau, parau tāmau noa ra i terā mahana, i muri iho i terā mahana. Tē faʻaʻite ra tātou i te maitaʻi paʻi tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou. E ʻo tā tātou e haʻapūroro nei i teie mahana, nō te mea ʻua tīpuʻu roa te manaʻo o te taʻata māʻohi i teie mahana, i rāpae au ai te parau i pāpaʻihia. E nā tātou teie parau e tāmata nei te faʻahoʻi faʻahou mai i te taʻata māʻohi, ʻia niuhia tōna tiʻaturiraʻa i niʻa iho i teie puta. Teie puta 200 matahiti, teie puta ka taeraʻa mai nei ʻo tātou nei. E teie mahana, tē faʻafaufaʻa-ʻore-hia nei teie puta, nō te mea, tē vai ra te tahi puta, ʻo tē ineine roa paʻi te mono mai teie. E te reira te mea fifi, ʻua tano ānei hoʻi tā rātou huriraʻa i teie. Nō te mea, i roto i te manaʻo tā te Atua e hinaʻaro ra i te hōroʻa mai ia tātou, e manaʻo ia tā te Atua e hinaʻaro e paraparau mai tāʻu e faʻahiti ra e ʻorometua. Te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, i roto i te Tetaronia, tā tātou e ʻite ra te parau ra paʻi ʻo Pauro ē, ʻo Ietu nei ā hoʻi tē pou mai mai te raʻi mai. Mā te ʻumere, mā te reo o te merahi, e mā te pū a te Atua. E te feiā atoʻa i pohe i roto i te Metia ra, e tiʻa mai i niʻa. Terā tā tātou niu, ʻo te mea tātou, ʻaita tātou e ora noa e a muri noa atu i roto i teie nei ao. Tē vai ra te taime, e hoʻi tātou i raro i te repo o te fenua. E mai te peu ē, ʻua mātau tātou ia Ietu. ʻUa niuhia tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho ia Ietu. Hou te pohe e tae mai ai. ʻAuaʻua. Nō te mea ʻia tae i te mahana ʻo Ietu e hoʻi mai ai, e faʻatiʻa mai ʻo Ietu ia tātou. I roto ia i teie manaʻo tā Pauro e parau ra, ʻo Ietu nei ā hoʻi tē pou mai mai te raʻi mai. Mā te ʻumere, mā te pū a te Atua, e te feiā atoʻa i pohe i roto i te Metia ra, e tiʻa mai i niʻa. ʻAita atu mea tā tātou e haʻamāuruuru, maoti rā, te Atua ʻo tē hōroʻa mai i te mau parau, ei parau faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo hopeʻa, manaʻo pūʻohu atoʻa i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou, te rāveʻa paʻi tā te Atua e nehenehe e faʻatupu paʻi nā roto i tāna Tamaiti, ē. Nō te ʻiritiraʻa mai ia tātou mai roto mai te tītīraʻa o te hara, e tē ʻite ra tātou e te faufaʻa rahi paʻi nō tātou Teretetiano. Nō reira, te manaʻo, e manaʻo e tāmau tātou i roto i te reira ʻatiraʻa tātou i roto i te Metia. E tē faʻaʻite atoʻa ra i te huru o te Metua i te taʻata nā roto i tā Ietu i haʻapiʻi mai ia tātou, e aha te huru o te Metua? E aroha. ʻUa aroha ʻoia ia tātou, ʻua tiʻaturi tātou ʻia tae i te hōʻē mahana, hōroʻa faʻahou mai te Atua i terā ora, i te peu ē, hinaʻaro tātou taua aroha ra i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo te mea atoʻa, te reira manaʻo e ʻōpeniraʻa atoʻa hoʻi paha i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tei hōroʻahia mai. Nō te mau ʻutuāfare, mai te peu e hōʻē tei moʻe, tiʻaturi pārahi i roto i te Atua, nō te mea nā te Atua e faʻahoʻi mai te mau mea atoʻa i hoʻi nei mai ʻo Ietu. Tō tātou iho mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou mau tamariʻi. Manaʻo au ē, ʻia ora i te ʻāpitiraʻa i roto i te Atua, e te oraraʻa i roto i te Atua i te mau taime atoʻa. Nō te mea, i te Atua ra, ʻeiaha nō te mea e mure ʻore tātou i ʻō, nō te mea rā, ʻua here tātou iāna, mai iāna i here ia tātou i te mau mahana atoʻa. E tano ia terā parau te taeaʻe Fredo, ʻia tae mai te pohe ra nō terā ʻo tei fāriʻi i te Atua, e taʻoto ra ʻoia i roto i te Atua, tīaʻi noa i terā mahana, faʻaarahia mai e tātou i te Atua, te taeaʻe Fredo. ʻOia, te reira hoʻi, nō te mea, ʻua riro paʻi te parau o te pohe mai te hōʻē taʻotoraʻa, e taʻata ia taʻoto ʻōna ē, ʻia tiʻa na mai ʻōna i niʻa, 10 hoʻi mai teie mau taʻata ʻo tei taʻoto, nō te mea te parau ra, te parau nā te Atua, te feiā i taʻoto, ʻaita rātou i ʻite ʻua pohe rātou, ʻua taʻoto rā rātou. Tātou rā, te feiā e ora ra, ʻua ʻite rā tātou i tae i te hōʻē mahana e pohe. Tei hea tā tātou pohe e rave? Tātou teie mahana e au e piti fānauraʻa. Fānau tātou i te fānauraʻa tino, fānau tātou i te fānauraʻa vārua. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia tiʻa mai terā, te tiʻaraʻa mātāmua, ʻeiaha rā te piti o te tiʻaraʻa. Faʻaitoito anaʻe tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, mau ʻutuāfare atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e mau tamariʻi, faʻaitoito i te mau tamariʻi, te tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Nō te mea, ʻua here te Atua i te mau tamariʻi noa atu ā tō rātou huru. Tātou te mau metua, tāmau ai te aʻoraʻa, arataʻi tā tātou mau tamariʻi i te pae ʻāvae, tō tātou Fatu Ietu Metia. Papi Willie, te tahi manaʻo, ʻaita ia mau taeaʻe mau tuahine e pūʻohu roa ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa teie hepetoma, te parau ia tō te taoʻa hōroʻa, te parau o te tino maitaʻi. ʻUa tātaʻihia te reira e te Atua. Tā tātou e paraparau iho nei. Te parau ia nō terā ʻere i roto i te tiʻaturiraʻa i te tahi, te tahi. ʻUa tātaʻi atoʻahia te reira e te Atua i roto ia Ietu Metia. Te parau nō te aroharaʻa tātou i tō tātou taʻata tupu. I roto anaʻe te Atua e nehenehe tātou e aroha i tō tātou mau ʻenemi. E te parau nō te tiʻamāraʻa i ʻerehia e tātou i raro aʻe ia tātou i te tītīraʻa o te mau ʻino, ʻua rave te Atua i te reira. E te parau nō te taoʻa hōroʻa o te ora mure ʻore tei ʻerehia te taʻata, ʻua faʻatītīʻaifaro atoʻa te Atua i te reira. Tōna auraʻa, e pūʻohu ia tātou i roto i terā manaʻo, te pū, e parau paʻi tātou i te puna ora, nō teie mau maitaʻi, ʻo Ietu Metia anaʻe, e ʻo Ietu anaʻe, ʻaita atu. Tā mātou ia e hinaʻaro nei, pūpū e taoʻa hōroʻa, nō ʻoutou e faʻaroʻo mai nei i teie poʻipoʻi, te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Mai te peu e hinaʻaro ʻoutou e ʻite e mātau ʻo vai rā terā Ietu, niuniu noa mai i niʻa i tā tātou nūmera, nehenehe e faʻanahohia hōʻē haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia māramarama te aroha rahi o tō tātou Atua. Mau taeaʻe, mau tuahine, teie mahana, e ʻere atu ra teie mahana, e mahana tātou e ora ai ʻaita te Atua. Haʻapāpū rā tātou i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua. E reira tātou e maitaʻi ai i roto i te parau o tō tātou tupuraʻa i te pae vārua. E tē ʻoaʻoa nei mātou i te rautiraʻa mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te roaraʻa o teie hepetoma. Arataʻihia rā tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe i te reira, maoti te mana o te Vārua Maitaʻi, maoti te Atua, nehenehe tātou e ʻāparau, e ʻāparau anaʻe i te parau a tō tātou Atua. Pūʻohuraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, e pure rā, e pure atoʻa teie nō tātou. Tāʻu ia hinaʻaro ra e taiʻo nō tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 21. Nā ʻīrava e 5 mātāmua, tē nā ʻō ra ē, e ʻite ra vau i te raʻi ʻāpī, e te fenua ʻāpī. ʻUa mau hoʻi mūtaʻa ihora raʻi, e te mūtaʻa ihora fenua. E ʻore aʻera e miti. E ʻite atu ra hoʻi au ʻo Ioane i te ʻoire moʻa ra ʻo Ierutarema ʻāpī, i te pouraʻa mai, mai ʻō mai te Atua i niʻa i te raʻi ra. ʻUa faʻanehenehehia, mai te vahine faʻanehenehehia nō te faʻaipoiporaʻa i tāna ra tāne. ʻUa faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi, tē nā ʻō mai ra ē, i te nā ʻō mai ē, inaha, tei ʻō te taʻata ra te tetene o te Atua. E pārahi ʻoia i roto ia rātou, e taʻata rātou nōna, e iho atoʻa hoʻi te Atua ia rātou, e Atua nō rātou. E nā te Atua e horoi i tō rātou roimata. E ʻore roa te pohe, te ʻoto, te mihi, te māuiui, e ʻore atoʻa ia, nō te mea, ʻua mau ia te mau mea tahito ra. E ʻua parau mai ra tei pārahi i niʻa iho i te terōno ra, inaha, tē faʻaʻāpī nei au i te mau mea atoʻa nei. E ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻua pāpaʻi i teie mau parau, e mau parau hoʻi teie, e ʻere rā te parau haʻavare, e mau parau mau anaʻe teie. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou ia pure, tā tātou ia faʻaitoitoraʻa i teie nei mahana, e itoito tātou i roto i te hopeʻaraʻa o teie nei hepetoma, maitaʻi tātou i te mahana tāpati, nō tātou mau taeaʻe, mau tuahine o te ʻĒtārētia, e nō rātou e faʻaroʻo mai nei, ʻia vai ā te aroha o te Atua i niʻa iho ia ʻoutou atoʻa. Pārahi anaʻe, tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf. Qui se sont préparés, mais vraiment avec l'aide du Seigneur, pour que le Seigneur leur donne un premier, un deuxième, un troisième. Mais c'est vraiment cette conscientisation que nous n'allons pas le faire seuls, mais nous allons le faire avec le Seigneur. Un exemple, lorsque Ève sait qu'elle, enfin, lorsqu'elle met au monde Caïn, qu'est-ce qu'elle dit ? J'ai conçu un fils. Hein ? Et lorsque elle a Abel, eh bien, elle dit, avec l'aide du Seigneur. Voilà, voilà la différence entre Caïn et Abel lorsqu'elle a eu Caïn et lorsqu'elle a eu Abel, hein. Donc voilà. Maintenant, est-ce que vous avez déjà entendu parler donc des personnes, des couples qui ont voulu mettre ce projet d'enfant, mettre le Seigneur dans leur projet d'avoir un enfant, d'être parent ? Est-ce que vous en avez déjà entendu parler ? Ou bien c'est plus d'actualité ? Oui, bien sûr, hein, j'en ai entendu et dans mon entourage, au sein de l'église aussi, hein, des parents qui ont, parce qu'ils sont conscients de cette préparation et conscients aussi de ce qui les attend et de cette responsabilité. Donc, c'est des parents qui ont pris la décision d'avoir un enfant, hein, parce qu'il y a des parents aussi qui décident de ne pas avoir des enfants. De ne pas en avoir, tout à fait. Voilà, ça aussi, c'est un choix, hein. Donc, on le verra dans l'école du sabbat. Mais je pense qu'à partir du moment où on prend réellement conscience de ce qui nous attend, de la responsabilité, on voit les choses différemment. C'est-à-dire que on est plus conscient de nos choix. Est-ce qu'on veut avoir, finalement, est-ce qu'on veut réellement avoir un enfant ou est-ce que, en fonction de ce qu'on veut faire dans la vie, hein, je sais qu'il y a des gens qui veulent voir plusieurs pays. Et pour voir plusieurs pays, il faut avoir de l'argent. Et pour avoir de l'argent, il faut travailler, et cetera. Et si on a un enfant, ça demande aussi de l'investissement, hein. Ça, voilà. Donc, il y a des parents qui ont fait ce choix. Ça diffère. Voilà, ça diffère, hein. Et ils ont fait des priorités dans leur vie. Ils se sont dit, OK, on va tout d'abord faire un peu le tour du monde et après, quand on aura fait un peu le tour, et là, on aura un enfant. Là, c'est des parents qui ont réfléchi à quand est-ce qu'ils vont avoir un enfant. Et sinon, des parents aussi qui ont eu des enfants. En général, les parents qui réfléchissent, hein, je dis, hein, qui réfléchissent bien, c'est des enfants qui, pardon, c'est des parents qui ont, enfin, ça varie, c'est en fonction après des capacités, des moyens des parents. Mais aujourd'hui, la vie est, quand je dis difficile, à l'époque de nos grands-parents, ils avaient cette possibilité d'avoir des enfants. Il y en a qui avaient une dizaine d'enfants, il y en a qui avaient une vingtaine d'enfants, hein, parce qu'il y avait le faʻaʻapu, il y avait la mère, il y avait tout ce qu'ils voulaient pour pouvoir subvenir à leurs enfants à portée de main. Aujourd'hui, il faut travailler, il faut se lever tôt, il faut retourner tard, il faut trouver un temps pour s'occuper des enfants, il faut avoir la nounou. Alors, ça va s'il y a les tontons, les tatis, hein, les mémés. Mais quand on prend en considération toutes ces choses, ben, la tendance, c'est que les parents ont moins, je dis pas cette envie, mais avec le contexte d'aujourd'hui, eh ben, décident d'avoir moins d'enfants. Parce que c'est pas seulement une responsabilité, mais c'est aussi surtout un coût. Faut acheter les couches, faut acheter le lait, faut acheter, voilà, le linge. Et le linge, parce que l'enfant grandit tous les mois, il faut changer le linge presque toutes, c'est pas toutes les semaines, hein. Enfin, presque, hein, on va dire, hein. Tout à fait. Donc, voilà, c'est différent. Et oui, oui, j'en ai vu des parents qui ont consciemment décidé d'avoir un enfant ou consciemment de ne pas avoir aussi d'enfant. Tout à fait. Voilà. Alors, par rapport aux parents, donc, qui n'ont pas d'enfants, il y a plusieurs possibilités. Possibilités. Donc, c'est un choix de ne pas en avoir ou bien de ne pas en avoir tout de suite. Parfois, c'est la stérilité. Parfois, donc, c'est l'avortement. Hein, ils ont recours à l'avortement. Comment faire, avant d'aller sur, voilà, hein, la stérilité, comment vit une personne, donc, par rapport à cette stérilité, ou bien comment vit une personne par rapport à cet avortement, cet acte d'avorter un enfant ? Vous avez déjà accompagné, vous avez déjà vu dans vos cercles d'amis, de famille, sans citer de nom, hein, bien sûr. Voilà, hein, comment ces personnes ont vécu et l'avortement et la stérilité. Voilà. C'était un peu les deux questions avant d'aller sur les bénédictions. Et voilà, hein, on va parler un petit peu de stérilité. Il y a des exemples dans la Bible, hein, on citait tout à l'heure, nous avons Anne, nous avons Rachel, nous avons Sarah, hein, donc, qui était stérile, et le texte le dit, et c'est un miracle pour qu'ils deviennent donc, pour qu'ils aient des enfants, hein, voilà. Ouais. Cette stérilité, comment elle est vécue par les couples ? Est-ce que vous en avez entendu parler ? Enfin, oui, oui, j'en ai entendu parler, hein. Oui. Mais est-ce que vous avez accompagné un couple ou bien est-ce que vous, voilà, si on n'a pas connu, on n'a pas connu, hein, c'est pas un souci, hein. Mais comment on peut imaginer cette stérilité, leur vécu en tous les cas, et donc une petite ouverture pour eux, c'est l'adoption, mais voilà, cette stérilité, est-ce qu'ils le vivent, est-ce qu'il y a une culpabilité derrière, est-ce que, voilà, comment c'est vécu ça ? Après, je pense que ça dépend des mamans, hein. Enfin, je pense qu'en général, c'est plus, ouais, ou des papas aussi, hein, parce que, ouais, ça, c'est dans les deux cas. Je suis un homme. Oui, voilà. Après, selon ce que le parent voit, je veux dire, définit, hein, ce que, enfin, a sa définition de ce qu'est un parent. On a pour qui, comme tu disais tout à l'heure, être Avoir un enfant, c'est être adulte. Pour une maman, avoir un enfant, c'est vraiment la finalité peut-être de sa vie, hein. C'est, voilà, de sa vie de femme. Et pareil peut-être pour un papa. Donc, oui, j'ai vu certaines mamans qui ont beaucoup souffert parce qu'elles ne se sentaient pas accomplies dans leur vie de femme, hein. Et donc, qui ont tout fait pour avoir un enfant, qui ont essayé des routes Tahiti, voilà, il y en a qui ont même été voir des docteurs pour essayer de voir est-ce qu'il y a des solutions, hein. Bon, il y en a qui ont réussi à avoir des enfants, il y en a qui ont, après avoir, parce qu'il y avait aussi l'option, OK, on peut pas avoir d'enfant, donc on va adopter peut-être, hein. Donc, j'ai vu un cas où ils ont décidé d'adopter. Après l'adoption, ils ont un enfant. Voilà, tout à fait. C'est ce qui arrive. Voilà, je sais pas qu'est-ce qui a favorisé, hein, si ça a favorisé le fait d'avoir adopté, ça a favorisé le fait d'avoir un enfant. Voilà. Mais oui, je pense que c'est plusieurs cas. Il y en a qui ont le choix, hein. Il y en a qui ont le choix d'avoir un enfant, mais il y en a qui n'ont pas du tout le choix. Ils peuvent pas avoir d'enfant. Et je pense que là, c'est plus difficile. Ouais. Mais la vie, elle n'est pas faite que de bonnes choses. Il y a des choses avec laquelle il faut faire avec, hein. C'est comme ça. Et heureusement qu'on a la parole de Dieu. C'est la parole de Dieu qui nous permet de se dire, OK, sur cette terre, on n'a pas tout ce qu'il faut, hein, mais Dieu nous promet un monde meilleur avec, Voilà. Ouais. Peut-être pas avec des enfants, mais avec autre chose. Voilà. Hein ? Voilà, un bon époux, peut-être une bonne famille, hein, voilà, hein. Exact. Donc, après, il faut comprendre aussi pourquoi est-ce que Dieu nous a donné cette possibilité d'avoir des enfants. Bon, c'est vrai, quand on lit dans la Genèse, c'est de remplir cette terre. Mais pas tout seul, hein. Oui, voilà, pas tout seul. Et puis, ce que je voulais dire, c'est que de remplir cette terre, mais c'était aussi de, quand Dieu a créé l'homme, il l'a créé à son image. Oui. Donc la responsabilité de l'homme, c'était aussi d'une certaine manière de créer, hein, à travers la procréation, mais de procréer et d'éduquer des personnes qui seraient aussi à l'image de Dieu. Donc l'objectif d'un parent, ça devrait être de mettre au monde un être humain avec l'objectif d'amener cet enfant, cette personne, à refléter de plus en plus le caractère de Jésus. Ça, c'est ce que la Bible nous enseigne. Oui. Bon, après, dans ce monde, on a plusieurs raisons, hein. Il y en a qui ont des enfants, ben, ils n'ont jamais souhaité, ils ont eu des enfants, hein, ils étaient ensemble, ils ont une femme, un mari, et puis voilà, on a un enfant, on a un enfant, OK, on fait avec, hein. On l'éduque, on fait comme on peut. Mais quand on réalise réellement ce que Dieu a voulu pour l'humanité, c'était pas simplement d'avoir des enfants, c'était pas simplement de prendre du plaisir à avoir des enfants, mais c'était dans un objectif de faire en sorte à ce que cet enfant, cet héritage, comme il est dit dans le psaume 127, hein, c'est un héritage que Dieu nous donne, et donc une bénédiction puisque ça vient de Dieu. Oui. Et cet héritage, Dieu va nous le redemander un jour, hein, réclamer, voilà. Réclamer. Donc, nous avons une responsabilité qui est importante par rapport à l'éducation, parce que ce que je vais donner à mon enfant, l'éducation que je vais donner à mon enfant va faire que, comme on voit dans Proverbes 22, verset 6, hein, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera plus âgé, il ne s'en détournera pas. On va en parler de ce verset aussi, hein. Voilà. Voilà, tout à fait. Donc, Valencia disait tout à l'heure, ce chemin qu'on aimerait, cette voie qu'on aimerait leur impulser, en tous les cas, leur proposer, hein. Oui, Valencia. Donc, pour revenir à la stérilité, en fait, quand tu avais posé la question, je connaissais pas dans mon entourage. Mais en fait, je viens de me rappeler que si, j'ai deux tantes, en fait, qui sont stériles, qui n'ont pas d'enfants, mais elles sont tellement entourées d'enfants que pour moi, en fait, c'était comme si c'était leurs enfants. Ouais. Mais je sais pas ce qu'elles ressentent. Mais ce que je sais, c'est que ça a eu un impact sur leur comportement vis-à-vis des enfants. Parce que ces deux tantes que j'ai qui sont stériles, qui n'ont pas leurs propres enfants, qui n'ont pas d'enfants, elles sont tout le temps entourées d'enfants. Et à chaque fois qu'elles voient des enfants, mais elles font aucune différence entre l'enfant de un tel, de une telle ou de... Elles ne font aucune différence, que ce soit les enfants de la famille ou les enfants des amis. Beaucoup d'amour, hein. Mais voilà, mais vraiment, vraiment beaucoup d'amour. Et là, tu vois, même leur manière de parler aux enfants. Quand tu entends une maman parler à son enfant, elle est stricte quand il faut, elle est câline quand il faut. Tu sens que c'est un amour de maman. Et ben, avec ces deux tantes que j'ai, quand elles parlent, enfin, aux enfants dont elles s'occupent, eh ben, elles parlent comme si elles étaient la maman, tu vois. Mais c'est avec une certaine douceur, un peu plus, je dirais pas épurée par rapport à la maman qui, elle, a vécu cette naissance et tout, mais tu sens quand même qu'il y a une différence. Elle parle comme une maman, tout en sachant qu'elle n'est pas maman, mais ça s'entend à sa manière de faire que c'est une mère qui est proche, mais en même temps qui a instauré quand même un certain éloignement parce que justement, elle n'est pas la mère de sang. Une distance. Elle sait que cet enfant a sa propre maman et elle veut pas empiéter sur le rôle de la mère. Mais elle veut éduquer à sa manière en tant que mère, comme si elle était maman. Et je trouve que c'est magnifique et c'est quelque chose qui est très fort quand tu ressens ça pour quelqu'un qui observe de l'extérieur. Et ben, j'ai vécu aussi avec ces deux tatis à moi. Quand j'étais petite, j'étais souvent avec ces deux tatis. L'une quand on était à Moorea, quand j'étais à Moorea, et l'autre quand j'étais à Tahiti, mais elles sont toutes les deux ici sur Tahiti. Elles sont encore vivantes et elles s'occupent encore des enfants de leurs sœurs et de leurs frères, et même de mo'otoa, comme on dira, hein. Et jusqu'à aujourd'hui, j'ai pas entendu une seule fois où, se plaindre. Voilà, où elles se plaignaient que, ah, j'ai pas d'enfant. En fait, je ne sais plus qui avait posé la question, mais je crois que c'est à une de mes tantes qu'on avait posé justement, tu regrettes pas de ne pas avoir d'enfant ? Et après, elle dit, mais je suis entourée d'enfants. Hein, j'ai toujours des enfants à côté de moi et j'aime ça. J'ai peut-être pas d'enfants à moi, mais j'ai toujours des enfants avec moi et donc ça compense quelque part ce manque de maternité qu'elle n'a pas pu connaître personnellement. Donc maintenant, la stérilité, après, ça dépend, comme disait Pasteur, ça dépend aussi des personnes. Comment est-ce qu'ils ressentent ça ? Enfin, les femmes ou les hommes, hein, comment est-ce qu'ils ressentent ça ? Bon, j'imagine que les hommes, je suis pas un homme, s'ils sont stériles, je sais pas. Ça, c'est à vous de le dire. Mais au niveau des femmes, c'est plutôt, oui, c'est, en tant que femme pas accomplie, mais quelque part, elles arrivent à trouver ailleurs quelque chose pour compenser ça. Et ça, en fait, elles vont le trouver auprès des enfants des autres. Ben, voilà. Ok. Merci. Alors, dans la Bible, en tous les cas, trois exemples nous sont donnés de stérilité, donc, hein, et je vous assure qu'on peut décrypter au travers des textes, donc, la souffrance de ces mamans quand même stériles, hein. Alors, Genèse 18, verset 11 nous dit : Abraham et Sarah étaient vieux, avancés en âge, et Sarah ne pouvait plus espérer, hein, là, tant qu'il y a de la vie, il y a de l'espoir, mais elle ne pouvait plus espérer avoir d'enfants. Ensuite, dans Genèse 30, verset 1, lorsque Rachel, donc, l'épouse de Jacob, vit qu'elle ne donnait point d'enfant à Jacob, elle porta envie à sa sœur. Voilà, donc, et elle dit à Jacob : donne-moi des enfants ou je meurs. Voilà, porter envie, et c'était une question importante en tous les cas pour elle. Et pour Anne, nous voyons dans 1 Samuel 1, versets 5 et 6, Anne donnait, pardon, mais il donnait, donc, Elkana, hein, son époux, donnait à Anne une portion double, car il aimait Anne, que l'Éternel avait rendue stérile. Mais attention, la suite, verset 6, sa rivale lui prodiguait des mortifications pour la porter à s'irriter de ce que l'Éternel l'avait rendue stérile. Voilà un petit peu l'ambiance, hein, et avec Sarah aussi, lorsque Ismaël naît, donc voilà, il y a une rivalité qui se... Donc, alors c'est pas un couple, en tous les cas, comment on appelle ça, bigame, voilà, hein. Donc c'était un couple bigame, c'était des couples bigames, et donc il y avait cette rivalité, hein. Donc il y a quand même une souffrance, même si peut-être aujourd'hui tu as toujours vu tes tantes épanouies avec plein d'enfants autour, mais pour certaines femmes, en tous les cas, c'est une souffrance parce qu'elles sont pas peut-être accomplies. Je ne pourrai jamais expérimenter cette souffrance, mais en tant qu'homme, à un moment donné, je me suis posé la question, est-ce que je suis un vrai homme ? Parce que le premier bébé n'arrivait pas. Aussi. Mais après, par rapport aux exemples qui sont cités dans la Bible, il faut pas oublier qu'à l'époque, une femme qui n'a pas d'enfant, c'est comme si elle était maudite. Tout à fait. Par rapport à aujourd'hui, c'est pas vraiment cette, c'est plus la même culture. Voilà, c'est pas cette même culture qu'on a ici, en tout cas à Tahiti, qu'une femme n'ait pas d'enfant, elle est pas maudite. On dit pas qu'elle est maudite de Dieu, hein. Alors qu'à l'époque, en tout cas pour ces femmes-là, le fait de ne pas avoir d'enfant, c'est vraiment une malédiction. Et c'est mal vu, en fait, à l'époque. Donc, ben, je prends l'exemple de Anne qui, ben, voilà, son mari avait une deuxième femme, c'est Pénina, et qui, elle, avait des enfants. Et qu'est-ce qu'elle faisait, Pénina ? Eh ben, en fait, elle se moquait d'Anne. Et en plus, elle arrêtait pas de la persécuter un peu pour dire que, ah, ben voilà, tu n'as pas d'enfant, ben voilà, c'est Dieu qui t'a maudit. Et puis, tu vois, c'est vraiment à l'époque, en tout cas dans cette culture, une femme qui n'a pas d'enfant et qui est mariée en plus, et qui n'a pas d'enfant, c'est vraiment une malédiction. Donc, c'est vraiment comme si Dieu l'avait mis plus bas que terre et que, voilà, elles ont commis quelque chose, ce qui fait que c'était une punition de Dieu. Alors qu'aujourd'hui, en tout cas pour nous ici, culture tahitienne, pas du tout. Je pense pas que ça soit le cas, ou si je me trompe pas. Ah, j'espère en tous les cas, hein. Voilà, hein. Voilà, donc je pense pas, parce que j'ai jamais entendu des parents dire à leur fille qui n'a pas eu d'enfant alors qu'elle est mariée et tout, de dire que, ah ben Dieu, voilà, t'a puni. Non. Pourtant, on dit que nous sommes une culture très chrétienne, très croyante, mais à ce point-là, au niveau, enfin, au point de dire que Dieu a maudit quelqu'un qui n'a pas d'enfant, je sais pas si c'est dans notre culture. Donc après, bon, voilà, il y a une différence de culture aussi qui fait que les gens réagissent comme ça. Donc, certes, peuple d'Israël, enfin, enfant de Dieu, donc ne pas avoir d'enfant alors que c'est une bénédiction de Dieu, ne pas avoir d'enfant, c'est prendre personnellement, comme une malédiction. Voilà, Dieu m'a maudit, hein. C'est vraiment une malédiction. Et pourtant, dans le cas d'Anne, ben, qu'est-ce qu'elle a fait ? Elle a supplié, mais elle a supplié, et voilà, elle était stérile, mais bon, elle a supplié Dieu de lui donner l'enfant, et en plus, elle a dit en promesse que tu me donnes un enfant, et ben, je le consacrerai, je te le consacrerai, cet enfant. Et qu'est-ce qui s'est passé ? Ben, on connaît la suite, hein. Donc, comment, voilà. Alors, moi, la question par rapport à, puisque tu en parles, hein, comment on a vu comment Élie n'a pas éduqué ses enfants, hein, ses deux garçons, hein. Comment faire confiance, donc demander un enfant, et le seul enfant qu'on a pour le moment, en tous les cas, on le donne au Seigneur, et c'est Élie qui va s'en occuper. Oui, mais quand elle a donné... Oui, oui, non, mais je dis, ces deux garçons ne sont pas des exemples de sainteté, hein. Voilà. Et maintenant qu'il est presque aveugle et voilà, c'est la question que je posais. Certes, mais bon, quand tu vois bien comment Anne donne son fils, elle dit bien, je te consacre, je donne au Seigneur, je donne pas à Élie. C'est ça. Elle le donne à l'église, certes, en sachant qu'il aurait une éducation religieuse, mais elle va pas donner à Élie pour l'éduquer en tant que père de famille. Donc, en fait, elle avait aucune crainte là-dessus. Tout ce qu'elle voulait, c'est que son fils ait les enseignements, voilà, ait les enseignements de Dieu. Donc, elle a donné son fils à Dieu et pas à Élie. C'est ça. Mais c'est Élie qui a eu la responsabilité de s'occuper. Et on voit bien que Élie ne l'a pas éduqué en tant que père, parce qu'il lui a enseigné, en fait, tout ce qu'il avait à savoir de Dieu, mais il l'a pas éduqué en tant que père. En tout cas, ça, on l'a pas dit dans la Bible, ou alors j'ai dû rater des passages. Non, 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 on est bien d'accord. Voilà, donc, on est bien d'accord. Il y a cette différence aussi. C'était la réponse, en tous les cas, que j'attendais. Elle ne l'a pas confié à Élie. Voilà. Elle a confié à l'Éternel, hein, cet enfant. Voilà, c'est à Dieu qu'elle a fait confiance. Voilà. Alors, je ne sais pas s'il est toujours d'actualité, ce texte-là, donc Exode 13, verset 2. L'Éternel parla à Moïse et dit : « Consacre-moi tout premier-né, tout premier-né parmi les enfants d'Israël, tant des hommes que des animaux, il m'appartient. » C'est ça. Comment on peut le lire, en tous les cas, ce texte-là, hein ? Les enfants sont un héritage à l'Éternel, ils appartiennent à l'Éternel, mais le premier-né, surtout, appartient à l'Éternel. Et est-ce qu'on l'éduque dans ce sens ? Est-ce qu'on y pense ? Parce que ce texte-là, il m'appartient, c'est pas il m'a appartenu, il va m'appartenir, non, il m'appartient, donc c'est constant. Exact. Je pense que, au-delà d'être parent, hein, et d'avoir un enfant de son propre sang, Dieu nous appelle aussi à être parents de toute personne, d'enfants en tout cas, hein, qui n'ont pas de parents. Et je pense que c'est là que c'est ce qui va faire la différence. Bon, c'est vrai que quand c'est pas notre propre sang, on peut faire du favoritisme, hein. Mais Dieu nous appelle à considérer tous ses enfants comme ses enfants à lui. Et quand on le voit de cette manière, en tout cas, on devrait agir, on va dire, comme Dieu agirait, c'est-à-dire ne pas faire de favoritisme, hein. Et quand Anne a confié cet enfant à Élie, eh ben, je pense que c'était dans cette idée-là aussi, hein, des prémices, hein, oui, voilà, des prémices. Et de remettre cet enfant entre les mains de Dieu, sachant aussi que cet homme de Dieu qui aime Dieu va prendre soin de cet enfant de Dieu, hein, on va dire, hein. Donc tout est en relation avec Dieu. Tant que le responsable ou le parent avec qui je confie mon enfant est en connexion avec Dieu, personnellement, je suis rassuré. Voilà, je suis rassuré parce que je sais que mon enfant est entre de bonnes mains. Voilà. Et bon, après, on verra plus tard que ce responsable, hein, ce sacrificateur n'avait pas que des qualités, hein. Il avait aussi des défauts. Ces défauts se sont apparemment reportés aussi sur la façon d'éduquer de Samuel, hein, plus tard, hein, qui aura aussi lui des enfants, hein. Donc, d'où, et c'est ce qu'on apprend dans l'école du sabbat, c'est que, comme on le dit ici, je répète, hein, c'est une citation d'Ellen White : « Votre fidélité à Christ, enfin, envers Christ, s'exprimera dans l'équilibre du caractère de vos enfants. » C'est-à-dire, mes enfants sont le reflet, en fait, de ma relation avec Dieu, en général, hein. Ok, oui. C'est-à-dire, si mes enfants sont plus spirituels, on va dire spirituels, ben, c'est le reflet aussi de ma spiritualité, d'une certaine manière, hein. Parce que, oui, oui, voilà, c'est ça. Les parents, en général, ont beaucoup d'influence sur les enfants dès le petit âge, hein. Soit dans ce sens-là, voilà, soit dans le... Voilà, soit dans le bon sens, soit dans le mauvais sens, hein. Alors, on vient donc alors maintenant sur ce texte fabuleux de Proverbes chapitre 22, verset 6, hein, qui dit : « Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. » Aïe. Ouais. Tu as combien d'enfants ? Enfin, tes enfants, pasteur, en tous les cas, est-ce que tu as appliqué la même éducation ou les mêmes principes du premier jusqu'au dernier ? Ben, non. Non, c'est jamais pareil, hein. Voilà, merci, donc, merci de le dire. Voilà. Certains disent : « Ouais, c'est la même éducation. » Non, c'est jamais pareil. Ben, déjà, il y a garçon et fille, c'est pas la même éducation. Voilà, tout à fait. Voilà. Et après, en fonction des années, on change aussi, hein. On évolue, hein. On évolue, tout à fait, voilà. Donc, peut-être que ça, je donne un exemple, je sais pas comment j'étais exactement, mais peut-être dans les premières années, j'étais plus strict, et après, on devient plus, hein, comme avec Valencia, on laisse faire les choses, hein. On donne moins de corrections avec le balai, hein. Bon, en tout cas, moi, je vois ça, hein, par rapport à l'éducation qu'on a reçue avec mes parents. Ah, moi, j'ai reçu le promuniō, hein. Eh, on n'était pas des enfants têtus, on a tous reçu le promuniō. Qu'est-ce que c'est que cette histoire ? Et quand je vois mes petites sœurs qui ont, enfin, rarement peut-être reçu le promuniō, je me suis dit, waouh, il y a une différence là. C'est vrai. Mais c'est bien aussi, c'est bien aussi, c'est que certainement, ils ont vu que le promuniō ne suffisait pas, hein. Il y avait peut-être une autre manière aussi de corriger, hein. Ouais. Voilà. Alors, quand nous avons des enfants rebelles, alors nous sommes pieux, nous sommes respectueux, non seulement à la lettre de la loi, mais à l'esprit de la loi, hein. Et pourtant, nous avons des enfants rebelles. Je disais tout à l'heure, ils sont soit dans ce sens-là avec nous, soit ils sont dans le sens opposé. Est-ce que donc certains diront, devant nous, ils sont pieux, ils sont, peut-être que derrière, à la fin, dans la famille, dans le foyer, je pense qu'il y a des choses à revoir. Ça peut être aussi ça, peut-être, hein, je ne sais pas, hein. Oui, oui. Ben, Oui, pardon. Puis, il y a de tout, je trouve, au niveau de l'éducation d'un enfant, du comportement d'un enfant. Un enfant, déjà, à la base, quand il naît, il est tout innocent. Il ne connaît rien et tout. Sa première éducation, c'est celle que ses parents, ou en tout cas les personnes qui s'occupent du bébé, ben, ce sera sa première vision de l'éducation. Ensuite, quand il va grandir, il ne va pas se focaliser que là-dessus, parce qu'il va avoir des influences extérieures quand il ira à l'école, ben, en garderie déjà, à l'école, et puis ensuite, en grandissant, ben, il va avoir des amis un peu partout, et il va voir des choses. Et ensuite, il y a tout ce qui l'entoure, que ce soit les médias, que ce soit, tu vois, il y a la télé, il y a les cinémas, il y a les amis lorsqu'ils sortent en ville se promener. Il y a beaucoup de choses qui vont influencer aussi sa manière de voir les choses. Donc ensuite, ses parents vont lui donner une éducation, voilà, ne fais pas ça parce que tatati, patati, patata. Mais si le parent déjà dit quelque chose, mais qu'il fait le contraire, déjà là, ça fausse l'éducation de l'enfant. Et l'enfant va retenir. L'enfant n'est pas bête. L'enfant, il va retenir. Mais ensuite, l'enfant a sa propre manière de réfléchir. L'enfant va voir ça. Qu'est-ce qu'il va faire ? Eh bien, il va faire pareil. Oui, maman, je ferai pas ça. Et pourtant, quand maman ne me voit pas, ben, je fais exactement ce qu'elle m'a dit de ne pas faire. Ou que papa m'a dit de ne pas faire. Et puis voilà. Et donc, avec les amis, les gens de l'extérieur, ben, les relations que l'enfant aura avec des personnes extérieures à la famille et même extérieures à l'église, si c'est un enfant qui est né dans l'église, qui va avoir une éducation religieuse. Lorsqu'il va être confronté à des personnes qui n'ont pas du tout reçu d'éducation religieuse, qu'est-ce qui va se passer ? Il y aura conflit. Qu'est-ce que l'enfant va choisir ? Ce que l'enfant aime, ce que l'enfant va ressentir de beau. Si l'enfant a plus de bonheur à agir en dehors de l'éducation de l'Église, c'est clair que l'enfant ne va pas rester dans l'Église. Surtout si l'Église le rabaisse, si l'Église fait tout en sorte d'écraser l'enfant, de l'enfermer dans une cage bien carrée, bien serrée et tout. C'est clair que là, le choix, il est vite fait, hein. L'enfant, il va choisir à gauche et puis non, merci papa, merci maman, mais non merci, hein. Et il va partir ailleurs. Maintenant, un enfant qui est né dans l'Église, qui a reçu une éducation religieuse, mais pleine d'amour, comme Dieu nous apprend quand tu lis la Bible, c'est un Dieu d'amour. Si cet enfant qui est né dans l'Église reçoit cette éducation pleine d'amour, il est clair qu'à côté, il va avoir que des choses futiles. Il va se rendre compte que l'amour qu'il y a de l'extérieur et l'amour qu'il y a dans l'Église, l'amour de Dieu, c'est deux amours différents, mais certes, quel est le plus beau ? Un enfant qui a vraiment grandi dans l'amour de Dieu va préférer l'amour de Dieu que l'amour éphémère, parce que tantôt je t'aime, tantôt je t'aime plus, à l'extérieur. Et là, je parle pas que d'un amour entre un garçon et une fille, hein. Ça peut aussi être l'amitié, parce qu'il y a des fausses amitiés également, hein. Il y a de vraies amitiés, il y a de fausses amitiés. Quand tu regardes dans la Bible, il y a de vraies amitiés, il y a de fausses amitiés. Il suffit de voir le roi David avec Jonathan, et pourtant le papa de Saül, il voulait tuer David. Mais qu'est-ce que son propre fils a fait ? Il a protégé David. Ça, c'est une vraie amitié. Mais l'enfant, quand il a grandi avec toutes ces histoires-là, tout de suite après, comme je l'ai dit, l'enfant n'est pas bête, tout de suite, il va accumuler ce qui est positif pour lui, parce qu'il va cheminer avec Christ, il va